قد أفلح المؤمنون. Alla ni mu'minun taqi, mu'minun kisi. Ya Rabbi, Alla, Alla ga do birandi mu'mina gundi, no kari mu'mina gundi. Mu'minun kisi, i ga kanna ho i qiyama i kisay. I na tantenga ho di qiyama i da kita. Allahu akbar. قد حرف تحقيق مع الماضي. أفلح فعل ماضي. Qad ga na ri do madi ŋa, na golle ndan kana gunda, an na maxa hari sikka mu'minin kisi, a ga kanna ho ho i kallen palla kisay. A na tantenga ho ho di Alla maxa kallen palle a da kita. Allahu akbar. Jikkunu ɲani, mu'minun ga bireni kamma, kamane ŋorni jikkunu tummi koni. Yo, mu'mina ndi, an togondi talla, آمنت بالله، أشهد أن لا إله إلا، ken be de. Mu'mina hu, hinu ko sikke, اعتقاد بالقلب، والنطق باللسان، وعمل بالجوارح. Mu'mina hu ni ko sikke. Nan sawa Alla pingan sondomen. Na ko tanne ne nga nan sayta ina bangani. A ga da golle be tirni hada bay. Batiya. Allah subhanahu wa ta'ala, mu'minun kisi i taqi. Xa jikkunu ɲani, kun ga na sabati sere be di, ken kama ɲani mu'minun. Allah warini ko do dangani sura ke di, Suratul Mu'minun. I ti ke ya aye, ke sura kundu jannati adine, ayan diga mutay. Kamane kalla mutangara jannatu adine taga, subhanahu wa ta'ala, ta ti jannatu adine da digamu. Ayan digamu ti kay. A ti mu'minun taqi, mu'minun be nuro randi, ta randi, laga rangani ke jannatu adine ya. Na, kun taqi, i ga ho ho murna Allah maxa i da kita. I go kanna Allah bange ho ho yi i kisay. Mire kamane ŋordi jikkunun kono dangani. الذين هم في صلاتهم خاشعون. I maxa ngutu hanan ni kiya de. A da sura ke ɲama, Suratul Hajj ɲama ti salle ɲa ya do tawhidi. A ri sura ke be ga to kene Suratul Mu'minun ra wu tawhidi ndo salle. Salle ndo tawhidi ndo salle. Wari gollen cusu, Islama gun gollen cusu manken ni salle. Islama gun si pasabandi tawhidi ɲa. Kuna to, فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. Xa da sallen tigindi, xa da jakkan kini, xa sigiti Allah. Xa na Allah tanan suwara. I be go si ga sigiti ti Allah yi. An bi sintengo kebe ya ɲa ku kasire Allah. An de mandanan siro, an bi sanan siro, sere be ga di yinun bi si Allah, yanga an de manden tumuro Allah. Xa da Suratul Hajj na matike. A ri Suratul Mu'minun kuma ti ke tawhidi bane. Mu'minunu benu go soxo Allah yi, i kisi taqi, mu'minin pasonu benu i go salle tigindi. I haqqatindi, sallen ɲammoxo, faren jalli moxo, sallen paqatin noxondi. Sallen gonko, salle dingira. Na. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ku benu ga ni maxa yanqanto i salle di khashi'una, o ti al-khushu'u, a ri ni batiyen noxondi. I kanunto Allah, i wakkanna Allah, i sallun noxondi. متواضعون يتواضعون في الصلاة. Salla nan ta ɲaana dundere. Salla nta xa wa ɲaana kawa dupe. An ke mo sallini an kawante ŋa. An dere ni tuma. Sakuta hari ma misire noxo dundere kuma. Hari safar noxo an kawante ŋa. Hari gana de telengo an na du sigindi xa kadi. Nta du gana gilli. Hari lo bogu wanda ken ko yogo dangani ta pipiri. E salle mo jorna ke. An go sikki Allah jondi hari saffa nan di telengo. A gana daga kane an gana hari di bogu anta baka. A gana ro, a gana bogu halle an gana tallo anta ngeno. Manni ke, dundera hundo kawa dunda. Allah kan noxondi, an pay sikki malla joɲana. Ay, Allah ga do mu'minunu benu ga sallina Allah da kumpe di kuyi. A ti sallano benu, mu'minunu benu go kisi ti sallunga. I ga di muri hon kita Allah ne. I maxan kutu hananyani. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Hum benu maxa yanqanten ni salleni. Allah kan ni sabuda. I ga tino habe da salatu zat al khushu'. I maxa yanqanten ni Allah. Surtout ma Allah jonni. An ga ti Allahu akbar, fa an Allah jonni. والذين هم عن اللغو معرضون. A ta hillandi, ho benu ballinte halla ko inte ga bakka batarampinga. عن اللغو معرضون. Lagawu, o di kalimatu lagawu, a ga na ri lugandi na hagan to hobe. Yani lagawu. Xa sharia ni ga na ti lagawu, ko Aisha radiyallahu anha, a ti gara farintin di lagawu, a ti lagawu ni kunu menu ga wari nan maxa digamen. To ngunna koni sasa na ti wallahi ke ɲimme. Ke wallahi yeti kuni ya junubu ga kafara ga dabat. Gare na wana wallahi ke ɲimme. An na tonŋu sabatindi. Telimanke a ga ɲa tonŋu ŋa, an ga saxa i mudu, an na sokuna. Gare an na fon xata, an ga garanta xonto, an na ti ken ɲimme an na xota kuna. Alla nta sere daga na ti. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Fuqaha nun ti, ho ho waruna di an ken an dan xana xunten ni nanti kundu ɲani jaga kundu. Ara sere fayina, a digan xanne, a moxo, i na misali gabe li tay. A ni ya an na kuna dan xana xun kamma. ثم يتبين خلافه. Kaga o ga da Allah saxa na duxura na jaga, an ga da hamu gabe kempe. An ke ga ni ga da daga kebe, an dan xana xunte ɲa ɲa kamma, an ga na kuna sikkan kamma kempe de, garen kamma kempe, yamin lo xamos. Mais an dan xana xunte ni Zeydi yani, jaxi mbana, o da Allah saxa na hi duxura, ay, o ga da simma kebe kempe. Tayibu, ke ni laxaw. Xa laxaw wa ga do hobe yere laxaw, ho gani bataranti ɲa. An laxawi muriduna. Sere be ni tanta Allah kude. Anta daga na dimmuyi, anta dimme jikku dabari nan kan. O anta daga na dimmuyi. Xa dimmu nga tibi nan kan. Din daga na hedan. Sere ho be su wa yere sundu sasa, ho wadina yi kenta tele dimmu. Ye dimme, ye ama kenga, dalla. Mais dimmu nga tibi nan kan. Amma daga dimme. Dimmu nga tibi ni man kompeni. Arajo nga maxa an kandi a go sugunu. Ba kahir non tuge nga maxa, an le ɲaxaru, an ɲaxu. Sere be nu halla warante nga bataran ficu. Gare na maxa, an na maxa ɲa di, an na maxa ɲi kahiniya, an na maxa ɲa société di, an na maxa ɲa hedderi, an na maxa ɲa masala di. An nan tandan kitten baga suwat. Ho ho ga hiti dinan fi, an ga na ɲa baraje ganda ŋa na di muminin palla ko ita ɲana ke. Muminin tamulla ina miniti bane dangindi hidi baraje gandi da hobe. Hari junubu gantanda ŋa na di baraje gantanda ŋa na di, a na yi junubu ntanga baraje gantanda. Muminin ti haqqatin bono na di. Muminin na maxi haqqatin dangindi fodi baraje gantanda. Maxa tanca xawtu hodi, jalli hari junubu gantanga baraje gantanda. Baraje ganta kitena. Iza kiyana lagaw. Wari kembo na muyinga xafu. An ga da miniti nu karagiɲa hibe, an ga da ɲa kebe barajin fi he, junubun fi he, kembo na muyinga. Parce que qiyama an ga na, i ga na muyi kembe ranga. An ga da Allah mbatu ɲa place nu benu yi wuyi kedi, baraje nga kitidi. Kumba ne wana, kumba ne wana muyi ɲanama. Kutte ke bona muyinga, kena ga tida الذين ضاعت أعمارهم. Sere be no wuyinga bono. An ga da kame sine bira, an da bira Allah kudene. Baraji ngolle ma ɲanga di an ga kittu ga de kita laxara. Ken an ke wuyi ke mu ma ɲa bono. Iza muminin ta dungene na du sewu ni haqqati ɲa hoyi. Sefe kono, taxu dingira i golle ɲana, baraje ntani. La, muminin kile ŋa i kenda, an teli ta ɲani kenda. Yala Allah subhanahu wa ta'ala ga di maxan kutu hillande ɲa yere. الذين هم عن اللغو معرضون. Ke bataran bi tuwana ke. An ni ŋana islami ŋana ho be ɲana haqqatin ko danginanga. An ɲi batiye ŋa de. An ɲi batiye, an ɲi golle ya ɲimme o tu baraje ŋa ndangana di. An ɲi sefe ya ɲimme o tu baraje ŋa ndangana di. Amma xa ɲi junubun ta hiya de. Hari junubu ganta kitta di baraje ganta di bane maxa anta berri tay. والذين هم للزكاة فاعلون. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i maxan kutu sikkandi ɲani, ɲaŋondano ni jakkanda. فاعلون, i wa jakka ɲana, jakka. A ti Qur'ana da anta bukka gatini xana bagandi. I wa jakka bagandini, walla xana jakka bagandi la. Yere ya tiya i wa jakka ɲani moxondi. Jakka be ga wajabi na burundi. I wa bagandi ti bagandi moxonŋa, i wa kinni kini moxondi, i wa kinni kini haqqatinŋa. I ga bakka nabure ke yimme be di moxon be, i nta nabure ke sugandi. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه. Aywa, i nta ken dabari. Mumini ga na i nafaxandini hari jakka, a wa naburu sire ke ya wutu. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. A wa kayini muminin jikkunŋa, i jikku sikkande ɲani Suratul Muminun, i wa jakkan bagandini koy. Faren xa da ko sallallahu alaihi wasallam, a ti ho wa naburen dan xoto jakka. Na, alayhi salatu wassalam, i ga da tirindi, ke jakkan ni mani, ke jakkan ni mani, ke jakkan ni mani, jakka ba ke xadi ba. A ti ho wa no an xoto jakka ŋa de. I ti ken ni mani, a ti na bane, jakka nta na bane. An ga na nu kara wari jaxo karagi xamma, jakka wini. Jakka ntidi, wari jaxo tammiyan maxa ŋi xamma. I di re mun ko humante tampille na, est-ce que jakka wini? Awa, a ti haqqen na ke ya. Na bane ke be an ga xamma kota wo, an na an la xammen kini miskine go. An na suban xamunden kini miskine go. Alla nan tirindi koye yawmal qiyama. An ke ŋa soxono. Alhamdulillah, yonki ŋandi, an cembenten ni, an jaxanten ni, Alla wa daga na soxo. Amma jakka kita, a gar hobenu kita, inta hari kame mude bakka. Xo an ke xa kori hari tigan gombe kinni sere, hari foti, ke bere ganta soxono, sere xase ke murkunte ke, jangirante ke, haqqe ŋa maxa. Makka xa inga kiɲa, an na hari jogo do xaw xosoni kinani kam. An na xela do xosoni kinai. Kuni haqqe ɲa de. An mangoronte ke, an na hari mangure mugi kini yogoyi. Kuwani haqqe ŋa, an ta xalle ma, an miskine. Kuni haqqe ɲa, Alla ga n tirindi yawmal qiyama, an ta xalle ma, miskine ngolli tini, Alla jolli. Ke tirindi, a ɲin pakken kumani ŋa dunati. Miskina xun pakke ya ma kini. An ta xalle ma xun pakke ya ma kini. Hari an na bure ŋa ma kini jakka. Hari buccunne gari, haqqe yogo wani. Ewa, mumini ŋi ho haqqen kinne ya. Bucculamane ga maxa, a ga tu, a wi xumbane murnani. Wora annabi ga ti an na horo sangalle ro an do jahannama naxa, haranda i kamari kette ɲa. Kamari bane, a karanna kette gini goyi. An ken ti hunji bane, hunji bane gella da sere kunu. An ta ke maxa lew. A karanna hokkinay. Ba Allah subhanahu wa ta'ala ti muminu benu go jakka bagandi. Naburun paso so Allah ga da kiniya. I wi jakkana, i wi nema so Allah ga da kiniya, i wa su jakkana. والذين هم لفروجهم حافظون. I jikku naxatandi ɲani, i benu ga ni tangandano i kane da. Ama ti yere ke aye di nan dinda jeri de. A daga tangande ɲa. Naam. Tayyib. An tangini. An di sumbana. An ka yewo. Tayyib. Aywa. Kesu a ga ti anil lagawi muriduna. Kesu nta kenye. Woro ko ay taxunu na balawunu ɲa hay. I ga na ti balonga jatiya. Balonga marenna. Tere. An ga lebene bi, an na bi mutu an na. O ko hari ni balo katira ɲele ngene. O kuda ko manene le balo katira ɲana ko ma horan tay. An na ndi wa golle ni daga. Ay ga an dan palle ko ye. Ɲaga ɲana doge xumbane, i gundo ya runga telle no, ay ga an dan palle ko ye. Feti ɲana doge o kuda tay, an dan palle ko ye. الذين هم عن اللغو معرضون. Ho ganta gemme dinan. Ma mumini ni halle ko kenga. An pihe, an ta dungenai, an na kabana, an na gajana, an na kono anan ta kabande. An ɲimmen ta ɲana. Ko gan kitten ka mancen dan ka duda kunta ɲa. An kabandi na diya ko dan gajani. Sere be ga da ɲa ken kamma, an ce konta di, an palle, nan payi, an ken bari. Yo, xa muminin ken ti takkero no ko ho. An na ɲini ke golli Alla kute ngabe gabe ɲana ko baga wota ke ni lenki, an ɲimmen ta ɲana de, xan kore ke wa ɲana. Sere bane ke be ga ɲana, an ta kabana, an ta gajana, dayiri Alla kute bira kare ga, an ke ngayre ga ni, kera sima ko mbenu ga ke ho ndambe ya xane lenki. Kam mo ken diginte wanke. Kamanen ti i maxan kutu naxatandi ɲani i wi kanenu tangana. Parce que an nan kane tangana sadan billa ga jeni. Kane gana hayibe yani jeni nani. Annabi ya ga ti sallallahu alaihi wasallama, إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا. Kane tanga illi ke ɲaw. Nan su hu ke su tanga. Yaxarun kun cuturiye wonta no kenga. Ori yaxaren ke muman suwana ɲa yiramen noxondi, a ya xa dunga he, a da degeru. Tayibu, sasa an ke nda sangalle lando jene na. An dan du tanga, an dan kane tanga, an dan paten tanga. Igo, igu ku ana ndurun terne sasa. Yirame ke pantalo be ga ŋa, pantalo kurumba nan canke ke xa jehi, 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 na boxo, boxo, boxo. An pata duro, yiramu ɲa hanga me an pata duro ɲa, igo xore. An kurungo, igo kurungo maxa wa toxo sella, an kurungo, sere maxa wa an kurungo ŋalla, igo. Sere su ga balahi, an kurungo ke na ŋari sella ŋa, igo na wari, walla yaxaren na wari, an pay be ɲa. Salle nda na suturni, an ganta salle nda na suturni. An cumpo ke kamma. Naam, na wutan cumpo ŋa segene. Soron na ke ŋari mbasun tay. Kana wutan cumpo ŋa yan kana yori nda han palle da han kane da han karo. Kurungo ke do sumpon na. Ho ken maxa wa mbogu sella yi ho. Haram bane ga na yi no ko be a ke suturiya. Surtout an ga yugun jamani. An ga yaxarun jaman kendi, an jeniya. Wori hadamaren ga na hayibe an na jeni. Shaytan, la'natullahi alayhi. A ga da semben kita ti hobe hadamaren mun kamma. Ken na ga da kebe saye, o ma do Hawa, Hawa do Adama. I ga di, ay ɲoxi Alla kuteŋa. I ga da Alla ɲamaru soxi. Mani wo ɲaŋiya. Alla da korra Qur'ana di. I ra mu ko mbagiya. I ga haybe bane, i ga mani ɲa, i menu di falle ko i me. I di falle ko i me ya. Nan canxi me ya aljanna. Na ɲanxa na li duna ɲanxote ke i damese. I ma me ŋari. I di halle ko i me ya ko. Ho da hera ɲa nan pay bay suturi. I ke malakanu nda ke yanxandi noxo duna di Adama nan daga Hawa ga yanxandi noxo. Ho i me bane na be merde ga na i me wala ken na ga suturi. Seytaane da ke ɲa ɲaŋo i sasa, hadamarenmen cu borante. Yaxare ŋa beddendi a duro. Igo ŋa beddendi a duro. Ko ma jene do me konu jene. Kamanen ti mu'minun ni du suturniya. Walladhina hum li furujihim hafizin. Hafizina, hum benu gi kanenu tangana. Wi kanenu tangana jene ŋa. An nan ɲaxen tanga, an nan kitten tanga, an nan tan tanga, an nan noxon tanga. Hari nan ta kuna masala. Woro ku jene sasa, gelli an kaga ma kita nan jene, xana jene ti xara kunga, ke haramu te ɲa. Na, sori ngara da kello ni. Xa hay ta kuna kaga masala ŋa, kago jene, xa masala te. Ti kallu ngora ku, walla ko belle ma ku, an ba yiremme, man ne garemme. Ya bu sundan do ke, igo ndi yakken ga hoho ɲana bare ka magana ta wona masala. Yaxaren di kina ga moxo su dabari ni xana ta xona masala. Ti an ka, ta ka aka longora ɲen. Kunta saxamono me. Xana me no xuncu ko. Keni jeni. Saxamon ta di xana hoho ko me da. Xana me dingiran cu ko, na me hayibayin cu ko. Ko kundu di golli haramun to ɲa, kafirin gollu ɲa ne ko. Sa ka kuncu turindeni. Ay, ka kunu hoho di kufa. Me ka hay masala nge kebe, ka ya kenya hay me. An pay no kusu kona da nya kenya. A hay no kusu kona da ya kenya. Wa hari khali ko ime ya na ka to ko ira mun no gondi, na ka to ko kufan no gondi. Ka da kamu do me ya nan jeni do me. Na ka masala den to. Na ka to ko téléphone ma. Ay, ku haramun den. Ku haramun den yani de. Kuni bone gore nyo ba telle ingiya yawmal qiyama. An go daga na jundi junubu nui. I gamba kiyem bonondini na yangan kata kinyanga na nyanta sedo. E walla ti kunta mu'minu no golle. Mu'minu no ngidu suturni, nidu hukundi, nidu tanga. Ani hala su igo gan kawa kanini yaxare ŋa ti kenga. Yaxare ngidu hukundini nan kinya kende gere. Igo gan kawa du tanga ne maga yaxare wara kemo. Igo yaxare gan ko jalli gan ŋa ti moxon dambe suni. Igo xabi du suturni ni du hugundi yaxaru ŋa kundunga. Anta ɲaxameni di anta briseni. Ke an tiga Alla ga to maxa brisene. O maxa wareme. Sababu suwa ga igo ndo yaxaren kappa me i dingira bane hijunga ye. Ken kabeya. Daga do igo ndo brisene me. Na. Igo ndo yaxaru maɲa xati me di. La. Alla ga ni sene Suratul Ahzab a ti, "Wa idha sa'altumuhunna mata'a fas'aluhunna min wara'il hijab." Hari xa haju na kiɲe ho be xamara ko sumbi no ko. Kamane yere subhanahu wa ta'ala, a da mu'minun jikkunun ko, nanti soro ani wakka nalla i sallundi na duma ga yanka. I wa jakka bagandini. I wa la tono bakka ni halle ko i bataran peso. Baraji kite golle ga hiti ho, Alla ga ni ɲamare annabi ɲimmen kille, Alla kille, wi halle ko i nay. Inta ɲana, inta ro na kahodi, inta ro na société di, inta ro na fedde. Kamanen di naxatandi, humbenu gi kanenu tangana bakka jeniyenga. Na. إلا على أزواجهم. Ganta yaxi yakun kamma. أو ما ملكت أيمانهم. Ado hobenu i kittu ngari maralla do kunde gede o. Angara yaxare be. فإنهم غير ملومين. A kun i mu'minu ku eti jalagintoy. غير ملومين, jalaginto hede. I yakken pindi. A yakken pindi a jalaginte he. Alla da, kamanen di yakkenya azwaj. Yaxu sahante nga ndo yaxare be naxa. Woro wo saga yaxaren xarama sene na yaxu be. Yaxaren ga be wo yarama sene na lemun jara yaxu be tawdi na. Ho be ga ɲa sariya yaxu sahante. Sariya nga da yaxu be konte nanti yaxu sahante ɲani. Yaxare ke be an ga da yaxi sariya nda yaxunde nganda. An ga da yaxi ti yaxi moxo ke be sariya nda ke yaxi moxo de. Hay bu ke a da ɲaxe. Xa me maxata, anda dalla xana yaxu lo me naxa. A na linganda, anta hatenayi, i na kanu, i billa go yagundini xoroni kini me. Kenda ɲaxada metu. Ke su hedi yaxuy, a sahante gani silamaxu ke. Jena nanta jena na yaxini, tayi bu xana lemu ɲimme sara, xana ri yaxi xadi, kulle musu, a su lembane, a su xayre muni. Mumini golle ta ke su. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ganti yaxi yaxu, yaxu sahanten ga ndo yaxare be na. أو ما ملكت أيمانهم. Mi kittu ga ra ho be mara dina, n ga ra kitti mare be denge ani de. Jahili gan ka kun kitti mare be de. Dina n ga ra koma hu be denge, koma hulle sili kenni kenga. Sariya n ga ri ndi jihadu ŋa ga ra komo be nuraga, ma n ga ra hobo tan na burenga, ma n ga ra kita xe, an ko me ɲi. Sariya tan na horo, an na ɲambi ma. Xa yaxaru, an komo yaxare, a daga ndenga nda xo a ɲaxe mo. An komo yaxare. An ta yaxi, a ɲaxe hede. Yaxaxu sariya nta nda naxa, yaxaxu kite nta nda naxa. Xa ra orante nga nda xo a ɲaxi yaxe mo. A ga na lemu benu saranda lemu ɲani, naam. A ke ŋuni komo yaxare, yaga saranga bane, awa toxo an ke maren kamma n ga na kara kota be hore yani. A dure mun tuna ɲa hore. Kunda wa, nda gante nga nda, annabi me da ti, annabi lemu ku ɲeri, leɲugu ni sikko ay, sallallahu alaihi wasallam. Leɲugu sikkandi ke, a komo yaxare ɲa nda sara Mariyatul Qibti. Ke ɲa n cigi yaxaru ku ɲi suguna di moxo siri, parce que yaxe he. Komo yaxare ɲa ni. A liŋi annabi da, awa gelli koma xunna ha, na komo yaxaru kura wara ni dengi kama ɲigunda, tuwano ku ga na i na hanjatene. Awa kahinayi, kama ɲigo ke ga daga lemma xunu ti komo yaxare be a go sakka da batte. Ken ta ga ɲana maxa sire noxey. Ken ga ni do loxoto yimme, a warini kine kama ɲigo ke lugutandi yaxu ŋa koy. Wori yaxare be ga kippe yigo ŋa. Awa ligun dabarini. An ga ma, an ke ga na ɲa gajaŋe ke do somo hute ɲa, wa duta ndanga koy. Mariyatul Qibti tumbare ɲa. Fare alayhi salatu wassalam, a yaxu ku benu ga suxuni di siri nan xota suyi, awa gelli ke ŋa Aisha, a do Hafsa. I ku ɲa n cuxunu me di, xixanu a yaxa siginten na tumbare ke di, sirin ciri ciri, i nta ra bulla ga tintono fare ŋa. I nta ra bulla fare ŋa tintonay. I ga korosini, be a halale ɲani, Allah da sora ɲankandi xibare. A xalle ɲani, a halale ɲani, xo a halale ɲani, xa su ɲaxari ɲaxinto yi moxon be. I da, silamin kutten ci wa kundu, an komo yaxare, na toxo an ma kini yigo ya ga da yaxi de. An ma kini yigo, an ga da yaxindi sere i bane ta wandi yakke ɲani de, an xalle xadi de. Na, i da, xa i ŋa jahili gan ka xuɲini, i huruban komo. Komen ke ɲagali ga, an na ɲa harawi kina maxa me kama ɲigo ŋa na ri ya, a ta lili nu ɲa ɲa ken kome. Ken ni jeni ɲa, ken ni fasika ko ho bure. Yo, kamanen ta ɲaxi yaxe, a da an kitte ga da komo yaxare be mara. Muminin na i yonki daga munu do ku bane a batte. Ay halali ɲaxe, walla halalin komo yaxare. فمن ابتغى وراء ذلك. Sere be ga na mundundi ken palle, an da yaxare mundu, nan yonki limu ɲa da ya ɲaxe he. An tumbare he. فأولئك هم العادون. Allah subhanahu wa ta'ala de kun kamanu ani xembirandangano. Kun kamanu dangi de, i dangi jinge ŋa de. Kun ɲani yadanto, kun ɲani xembirandangano. Allah da yaxare inda ŋa nda na yaxi bane, hillo, sikko, naxato. Ken ɲimme su ga ma n baga, komo yaxarun ga maxa i wutu. An komo yaxarun ɲana, i da ɲaxun tumbana. I su toxo ɲani yaxare. Kuna ɲaxun ŋa ta, kuna tumbari yaxare. Xa Allah subhanahu wa ta'ala, ken ŋa ma sere be baga an go ti manga ndaxa mudo yaxare, yaxun daga naxa. Ha. An tumbare fe. Allah subhanahu wa ta'ala de kun kamanu ne yadanto ŋa. Kun ni xembirandangano. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. A ta do soro ku benu yi, i jikku, tumundi ɲani, soro benu i lahidunun da, لعهدهم، لأماناتهم, i dunte ŋa kunda. وعهدهم, a do lahidunu benu yi siti do Allah daga i do soron naxa. راعون, nagananoni, tangandanoni. I wa lahidun tangan. I wa dunte ŋa kun tanga. An ga na salihiya, an na ɲini moxo ɲani. An ga na sambolliya, an ga na sumundiya, an di ga na digame ko mena, xa ga na rendez-vous kine may. A ga ti wari, i yalli wari ni ke ɲa ŋa nda. Eywa, i kun i digan xannen tangana, i wi lahidun tangana, saxiron ta xu ɲa ga na hoho kine i wa tangana. Faren da ko a ti, dunte ŋa xo be wa n xawa na timmandi, ken ni ke be ga da yaxaren da ŋa nda. Mani nda yaxaren da ŋa nda, yaxaren da ŋa nda ti Allah toxo ɲi ga da yaxun toxo xana xa ti Allah toxo ŋa. Awa gella ya hutte. Ken xa ho gabe wa kenne. Allah subhanahu wa ta'ala hay jikkunu ɲayri gana i ko masirunga momene non xone. Na. Soro banu wi lahidun tangana, i wi dunte ŋa kun tangana. والذين هم على صلواتهم يحافظون. A ra joppa salle ɲayi, a ra timmandi salle. والذين هم, Soro ku benu ala salatihim, i sallun kamma, yuhafizuna. I wa tangana. Wori, yogo wa sallini, a wa sallen tallini a xaten di, a wa sallini faren talli moxon di, a telle salli misiden xa di. An na ɲi alimami ɲimme, an na ɲi salli xillana ŋa, an na ɲi salli sigindana ŋa. A heti kusu yimme an ta miside man kada lo juru gantay. Ken da ka wa sallen tallini jamanda, wa sallini haqqatin. Wa ayda a sallen xa na sallini faren talli moxon ɲa. Xa Solimani sallun tanga. Na. Wori a wa gella yiti, sere be ra ganta tangandini, ken peti soxana. Ken peti soxana ide. Wori ganta soxena hakim. Ake kandara ngana kiɲe na ɲi ken disa daga na. Araba ken. Xa na tanga gundo hono nga i soxo nga moyi, na daga illi ho i soxo ke tanga. Tiga ɲagani, makka ɲagani, ille ɲagani, arantay. Bonondi honu nasu bonondi. Ani ten coxo, te kena siro, ma yillen gari huncuranga, yelengo na yiga. Makka ɲaga daga kiɲe siroranga, hunun nasu xoso, haringijun nasu xoso, parce que aranta tangane. Tayyib. Tiga ɲagani hunun da, nda suna daga. Kembire muminin nu kenta kitire muminin. Muminin ni gollun tangana. Wori mu sere be golla battanta du tangana Allah xose. An ga nta Allah xose tangana, an jallu ma tange. An ŋo sallini. An ga na giri salli hana an na yanqi. Laga sara an ga na itene ken na ɲambirge ɲa duran. Laga sara an ga na kiɲe an na yanqi. Wori salli haqqati so an yanqine nan xura. Xawro salli haqqati bane ngarini an da junubu xore dabari. Sallu lanta junubu xore xafare. Sunxaso ken ta junubu xore xafare. Juma do juma nta junubu xore xafare. Ma lam taghsha al-kaba'ira. Andi ko fare ngani ko ni tokki do mey. A ti na nga ma ko fare junubu xoreya. Sere nga nga sere ɲini, a ga kusu dabarini, a wa sallini me anta sallen tangana. Salla na ganta ka wa hobe dabari, a wa da nga salla na ɲini a munon bata. An ŋo salla na ɲini a wa jinnan bata. An ŋo salla na ɲini a kortondini. An ŋo salla na ɲini a wa jenini. Salla na ɲini a wa fayini. A wa maxante hendini. Kaba'ir. Ke ni sallun tanga, sallun ta ho sorne. Mumini salle ta ɲana de. Muminin niya, a walla batta, a walla xusun tangana. Ke a sallun nan garanti. A ga soxanpo be soxono, a wa ɲana, soxanpo ke a wa tangana bonondi honu tangana. Ke ni soxanpo tuna hankita. Ewa, muminin ni Yalla mbatiyen tuna hankita qiyama. Bi sharti Alla ga jikunu benu kono, kungana kite mumininu benu di. A da joppa salle ɲa, ku benu maxa yanqanten ni sallen, i wa jakkan kinni, i Alla koyinten ŋo bataran pinu ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala ti wi kanenu tangana, i lahidunu, a di dunten ŋa xunu, i wa xa tangana. A ra ti mandi ti salle ŋa tummu, nanti ku benu ala salatihum yuhafizuna. Kumbenu gi sallun tangana. Ho ga salle bonondini. Ho ga salle barajen kumana serenga. Annabi da kono sallallahu alaihi wasallam nanti ho sallini, anday bakki salle ke di, salle ke barajen ngana yi tammi, hara do bane ma bogu. Sulusuha, sulusuha, ushuruha. Kunti sallunya tangana, sallun korosini. Na. أولئك هم الوارثون. Kun kamannu ani xeyintallenmu ŋa, ya Rabbi, Allah ga Allah gando kayya. Ku jikkunu ga ma kite silaminu benu. Ku jikkunu benu haga koni jikkunu tummi, muminunu benu jikku ŋa ni ku. I wa sallini dumaxa yanqe kamma. Na lawara i wa sallun tangana. A ga da ku jikkunu benu koyre. Ku ga na kite sere benu ku ani muminunu benu aflahu wa najahu yawm al-qiyamah. I kisi, i tange ho, i kanu honti. I gagne Alla bange, sina tanta hiti. Allah subhanahu wa ta'ala ti kunya na xengu, ulaika humul warithuna. الذين يرثون الفردوس. Ku benu ga jannatul firdaus, gene jannatul firdaus. هم فيها خالدون. I dumanten xana di annabi ɲemme a to ga na ɲa Alla ɲaga na arjanna, wona ɲaga jannatul firdaus. An arjanna na xane ndi, arjanna kancu yori naye. An gila arjanna ka ke suyi. An arjanna kancu do qima na kammundi. Aya do Allah subhanahu wa ta'ala a sunnan tinta. Jannatul firdaus. Kamanen ti kunya na jannatul firdaus xene. Arjanna ka kebe Allah ga da ɲina i komo sirunda. Awa kayni kun komo siru ay Allah ga di maxan kuton ko ren mu'mininu. Na. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Allah subhanahu wa ta'ala to da hadamaren men taga min sulalati, bakka bosi bosi, min tinin, bakka dori xay nga boto xa. Mani tiga gati min sulalati, li'annahu sulla. Hadamaren men bosi, A do su bosi baka Adama. Min toyen. Adama Allah da taga khalaqahu min turab. Allah da taga baka dore ni. Dore faso ndambe su. Na sutu na su kahuma mei. Kulurun dambe su ga ɲiɲeni. Ɲiɲe ke a ren kamma ɲiɲan fasoncu. Na su honne, honne, honne wutu. Ni kahuma mei ni xoti ni taga Adama. Adama renmun toxo dulli ɲiɲe la ɲiran kamma. Fare na ke a ko alayhi salatu wassalam. An ga ra tarixi tana suwara do ke ga ra me soxi kenne gare. Yo, an ga daga Alhudiyan tarixunu do Israilan tarixunu. Kunna daga hadamarenmun bogu moxon ko, bogu moxo di an ga na sa, ho ga ra Allah xallen toxi na faren xallen toxi kenni gare ɲa de. Kunna ti ki qabila num bogu ken, hom, hatan bin num bogu sabugun ni kay, hatan kullum bogu sabugun ni kay la, nan dangi Allah faren ga na ho be ko wan nasara nu, ndo kahirinu, kun xallen ni turinta ku ɲimmey. Na hadamam cankundi Allah. Nanti hadamarenme, a ma jogo hadamarenme o hune ɲani. Hadamarenme ɲi tan naxato ɲeyi. A ga développé ne, a ga développé ne, a ga gotono, a ga gotono, a ga gotono. Ma ga gilli nan cigi tanun kamma. Ma lagarun ga ɲana hadamarenme. I na ke a xaramu, l'école in su na ke a xaramu. L'école ho, o ko ati kebe da l'école, a su na ke a xaramu. Nanti hadamarenme ko nanti Allah da Adama taga bakka dore. Hadamarenme cinu bogu kendi, i kunda ke garandi, i da Allah garandi, i da Qur'ana garandi, ke garangen paramunte ɲani. Xaranŋe su ga ke a xaranŋundi na xaramunte ɲana, islamin na xara. Parce que i nta i na Allah koya. I na tuwaxo koyinanga, ho be ga Allah garandini, a ga ti da hadamarenmen taga bakka dore ɲa min tin, min turabi nanti ken peti tonŋu. Annabi Qur'ana gari na hadamarenmen taga ko moxon ko moxo be nanti ken peti tonŋu. Faren ga da hadamarenmen ko Allah ga da ko nanti da taga moxo be, i bogu bogu be di moxo be nanti ken ni gare ɲa. Tuwaxu su ga ke kontere ni koyinanga ken tuwaxu xaranŋe xaramunte ɲani sere ma. Eywa, i kunga ke a xaranŋundi, l'école in su na ke a xaranŋu. Anti hadamarenmen bogu hune ɲa. Hune ɲani, tan naxato ɲani, a gori telenŋo, a ga telenŋo, a ga telenŋo, a ga telenŋo, ma ga ɲana sere. Tayi. Allah hay tagandi moxo ɲa kono. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i da hadamarenmen taga min sulalati, bakkan bosi bose men koyin, wori dore mu faso, faso, faso ɲa ŋodi. Ke haso be katamanga ŋa yere, ɲiɲa binne ŋa yere, ɲiɲa dumbe ŋa yere, ɲiɲa xurunte. Allah be ga da ɲiɲe ke taga wa pala sintu différence be wa fil ard qata'un mutajawirat. Ara malakiya ɲamari nan daga ho wuta suri. Na sukka huma me ina milanse. Hadamarenmen toxo delli nan kije kensu. Jani diga me tonŋu. Allah subhanahu wa ta'ala ti i da taga min sulalati bakka bosi bosi di min koyne bakka boto kanga. ثم جعلناه نطفة. Sagi wori hadamarenme ɲa maninga, wori. في قرار مكين. Yokkedi, fi qarari, yokkedi, yani sabatiradi, awa sabatiradi kenni lenkanga, makinin, a tangante. Awa makana, awa dingira yi, dingira be a maxa fogunten tanganten ŋa no, ho horanta kiɲene. Kenni Adama, o faba Adama Abul Bashar alayhi salatu wassalam, Allah ga bakka dore. A yaqqe Hawa, ho be gari ho sahante, a ra taga bakka Adama saxaban xoti karanoge, kureranke. Faren da ke a ko alayhi salatu wa hadisen. A ti yaxaru ku, istawsu bin nisa'i khayra. A ti yaxaru xadi ɲamari xeeri ɲa yi. A wasi yaxarun da abada, an ga na yaxare be ga maren kamma. Alle ɲaxaru, amma, an ɲaxu, an gira ɲaxaru, ho ho ga mare ke di. A tanna Allah ke ɲa sigindi di. Faren da ke a ko. Nanti n da Allah ko na da hede. Ayi. N ke ken tambi, ayi. Ma ganga, maxa kallen ganda xa hatame, ma walla yaxun ganda xa hatame. Le ɲaxaru ɲaga di ga yaxi ga kiɲi kinanu, i kinanu ɲawani. An ɲaxe gelli yaxun gana xa hatame. Walla kallen gana xa hatame. An na ɲamari ni a kota su. An ga ra moxo su wara a go maxa ganta gemme. An na kabay. An ga de ma kabanay hari ta wujune ya. Fari kota su a ga ɲana an ga ra wori ta su an na kaba. A ga Allah batiye ke be toxono an na ɲamare. A ti woni xa ga ni toxono ŋa ni, i ku, i tage bakka saxabanŋen noxu ɲengete ɲi. A ti saxabanŋen noxu xa be ga ɲengene siri, ken na kamuɲe. Yaxaren paxele ɲa ɲengenta su ya, ki kun paxelen torompene. Yaxaren ken da koy nanti yaxare a ra nta telenŋono, faren da ko lan tastaqima. A ra nta telenŋono an da killi normalen kamma. An ɲa nta toxono, an nta toxono abadan. An ŋo ɲamarini, an ŋo kabana. Anu xunsu ɲengenten ni surtout a haqqile. من ناقصات عقل، ما رأيت من ناقصات عقل ودين أغلب على لذي لب منكن. Annabi da ke a ko ni da. I ma wari haqira timmantan bali lago haqiranti timmanten da ma yaxare. Voilà. Ida Allah subhanahu wa ta'ala da Adama renme a da wo ma Hawa a da taga bakka Adama saxaba ŋa ken ni xote. Ala ga nta dore do hadama renme pay ke tage be. Ala ga nta dana. Ciwu do, ɲimu do, xottu do, hore. Ala ga nta. Xara har Adama bugu dore. Nalli Hawa bugu xote ŋa. Adama renmen kutten cu nalla bugu bani ŋa. I go do yaxare. I go do yaxare, i go do yaxare. I go bane ra nta lemme sara. Yaxare bane ra nta lemme sara. Xa kamane, a na koyi, wori hobe ga ma ɲa lewu lewu, i ti ni Alla ra ma ɲi ke ke ŋa. Yaxare bane ke, ke ke la ma ɲi lemme kita. Ke an cigi, a da Isa kini ma yi, alayhi salatu wassalam. Maryam, a da lemmen kinayi, a bane, yaxare ɲa na da lemmen cara, a do yigo he. Yigo ma kata ya hatenga abadan, ay mena ke ya kono. Walam yamsasni basharun. A ma di yigo de. Hata ganke, ho ga bugu Adama di. Hara do yaxare ma kati me abada surti. Kalla da lemmen kinayi. Wori yaxare bugu yigo ɲi. Adama da lemmen kita, a da Hawa bagaye. Tayi. A ri na lemmun baganda do Hawa ye, duna hadama renmen kutten cu, yigo ra bane ra nta lemme kita, yaxare bane ra nta lemme kita. Ken na ti, a sage Alla ri yare muntaga, men nutfa, bakka mani ŋa. Mani, men nutfatin amshajin nabtalihi. Mani nun na ɲaxami, i go ɲaxami malindo yaxare mani, i nda ri i na ɲaxami me, Alla da ke ko amshaji. Kamanen ni kahun ni milansemi. Fo be gan xawa ɲaana lemme, Yalla da wutu bakka di, ken na daga jongi lenkan ŋa, na daga malayiko hete. A ro lenkan di bane lenkan freme. A ɲeme. Mani be ga ɲaana lemme ŋa, kello bane lenkan te xay wata batikima. An taxa muɲini malla ga da dati be ko nan ta muɲini. Sagana ra, a ri Adama renmen taga, Adama soxonun ga bugu, Adama yinme ga bugu dore, a ti sagora taga bakka mani ŋa. An da soxu lenkan di tan naxate wuro. Na. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Sage wo da ɲa mani jinŋa fi qarari sabatiradi. A wure ni yokkedi makinin a tanganten ŋa ni. ثم خلقنا نطفة. Sere do rawano. Na, sere su do ra nta lenkan di. Lemmen go telle ɲa lemmen ŋa noxu be. Hadama renme tuwaxu nta no, an sedan katu da nta no. Sere be ga ti wa lemmen kinna ŋa ke, ken ni an ke ɲimme jasantaxu, an ga turi yan pakkalen ga bono, an ga ntan kaman. Alla wa lemmen kinna. Yaxare ga na ŋa, yigo ga na ŋa. Lemme, n ke na mulla le ɲaxare nduru ɲaani, na mulla na le ɲigo ɲa sara. So ken xa yi ta sara mano. Na la ɲa le ɲaxare ɲa sara. Ma le ɲaxare kita. Iwa kesu yitten kinne, kesu gise ŋa no, a su xara moxo ŋa no. Xa i ra wa yi ba, ay garanto i ra nta yi. I ra nta yi. Lemmen ni Alla, Alla bane Alla wa lemmen kinne. Maniji ngilli minna, amaranten na minna hatendi. Sere be ga na ti, i wara an kunu lemme, amma ni ŋa noxu be an patendi tana ko. A na minna. Amaranten na minna. An ga na haten ci soppi na su xexe, an ŋo tanji nkan ŋalla. Sobe a ga noxu be kuse ndo nuxu lemmu, sobe nga kundi moxo be i ga nungo daga na i go ɲaana ku ŋa no. An ga ra xurusi ta hore ŋa bak. A na mani mare ran ko yanga. Ke surtout ke be ga bakka o ga ɲaana lemme. A ke la go lemme kinna ŋa, ken ta no. Mani ɲimme duro be ga bakka ken xa ɲaana lemme ŋa bala. Kamane ŋa na di ho be ɲa lemme. Allah subhanahu wa ta'ala ti wona mani, ثم جعلناه نطفة. O ri Adama renmen bogu wa ga tage dore ŋo da ke soppe Adama. Na li Adama renmen kutten kite moxo ɲa a bakka mani ɲa, mani ci. Na. ثم خلقنا النطفة علقة. Sage o da mani ke taga, na ɲa horon kuntura bane. 20, 22, a na ɲa horo dankanten ŋa. Fo butte moxo. O ra butte ni hore. فخلقنا العلقة مضغة. Fare alayhi salatu wassalam a ti, horon pasolu hilli, Alla di yigende ŋo da. Butte a do haramanene. Kuni hore. Naam, haramanene ŋa, pour dindo wattu, wa kenni mexe sake ɲa noxo ke di. Ho ga ni watti huncu huncu ndo, pour di kunu benu ga pisa singo dangina ŋa. A ke ŋa kencu hutuno a na ra kahudi. A ni i ga ni bonondi. Ko benu pisa singa na danga i kunna jangira. I da butte, a kenni horey. Horen mani ŋa na dangi 42 i ta wuru bane wuru hilli. An ŋo ɲini a wa xo butte moxo. Mais hore ɲa. Hore ke dankata, a wa xo butte. Mais hore ani ciye. A wa tanna xate ɲana kundun. Tage Allah subhanahu wa ta'ala ti o ra taga na ɲa tin kusuranga. A ga na dangi tancege ŋurondi, a na ɲa tin kaccu kaccu na bagadi. Pre tin ciye, a do butte hedi bana, a do hore hedi bana. A ti sage o ra ɲa muduga, o ra ɲa tin kusura. Muduga ga ni hobe araben xannen di. Xotten ta di, ɲimen ta di, hohon ta di. Ke a toxo ni muduga. Soninko ga tini hobe da, soninko ga tini hobe da timbulla. Timbulla nduro nduro, hohon ta di. Xa na wutu gelli tannaxate do wuru yilli malakiya no hadisen. Ke ɲa lugu je fatu hadisen. A do ken na yeleme. Allah subhanahu wa ta'ala ti summa فخلقنا المضغة عظاما. O ri tin kusura ke taga na ɲa xottunŋa, an da wari. To na la tunka ŋa arani ana sendo katu dangune. Tin kusura ke be ga ɲi no. Ken peti ke tiye be an da ga sare de. Ayi. Mani ke ga yeleme na ɲa hore ke be. Ken pore ntandi de. Ayi. Ken pore yelemene na ɲa tin kusura ɲi. Ken tin kusura, ke ga heti tiye be ga sa xoxo tun kamma de la. Tannaxate sikkandi ŋa na, hillandi ŋa na timme kamanen ti ken tin kusura, i na ke ɲa na xotte ɲi. Na, xottu, xotti ɲaxo, ken tin kusura hay taxandini, hadamarenme kamo sikki tandume xotti ɲaxen cuna bagadi. Saxabanŋu na bagu, hallan xottu na bagu, cittu na bagu, tanu na bagu, inkollan xotte, a su baka ken tin kusura bane. Ke ɲa na xotte ɲi, ken peti tiye ke be go sakka xotten kamma. Ke ɲa n tiga ga ti, فكسونا العظام لحما. A ɲa n palle xotte ŋa ni, kamanen na ri tiye tana hetu habe. Yo, xa ga ɲi yeleme na ɲa tin kusura ke be, ke ɲa yeleme na xotte ɲi. A yeleme bakka mani a na ɲa fore, ken yeleme na ɲa tin kusura, ken na yeleme na ɲa xottu. Na. فكسونا العظام لحما. A tori xottu ku hetu hata mari lahama tiye, ke yani tiye. Lahma, ke yani tiye be a go sakkan xotten kamma. Xottu ŋa na timme, kamane subhana, a na tiyen puntinday. Tiyen na nenu. A nenu no nan jaxo xottun kamma. Ɲimun na bagadi, foronkillun na bagadi. ثم أنشأناه خلقا آخر. Kamane subhanahu wa ta'ala. A ti sa yona a joppande ɲa خلقا آخر. Tagande tana, يعني ثم نفخ الروح. Ke su ga na timme yani, 120 wuro, xasu naxati timmante ke warini gemu ke ŋa netti. Allah subhanahu wa ta'ala ti, o na ri yonkin puta di. Tiwu ngiri minna, na lo lemmen, intu ngiri minna, segeɲo ngiri minna, tanu ngiri minna, tandoromu ngiri minna. Sere be ga ti wan kunu lemme, a tirinda ga ku bakka noxu be. Ku ga bakka noxu be, a ke maxa gundo be di, niro a ɲaxen noxondi. A raga lemme kinnan, anta. I teranta keyi, sahare ranta yi. Allah subhanahu wa ta'ala hadamaren men dabari moxo ɲa kono. A ga dabari moxo be asli faba Adama. Nalli a ga bakka soro hilliya, nalli ɲa kahuma me yi lenkandi na ɲa sere. Ken ŋo ɲana yeleme tanu ku naxati, mane ndo hore, ciye ndo xottu. I na ri tiwun saxa kamma, na haten jaxu ken kamma, yintunga bokko dingira be i na bogu, segeɲo ngo gilli no kumbe. Fo gan xawa na langa ŋone yi sarene ken da ɲantinne. Fo hon mankante an dan tarki. Allah subhanahu wa ta'ala a ti sago na ra joppa tagande tanayi. Wori xasu kuna xati lemmen payino imano gondi. Kurehe birante. Kurehe sere ga na bonondi, an ga na noxo ke bonondi, mu xasu kuna xati noxondi. An da sere ɲa kari de. Noxo bononde a haramunten ni. O xa da ɲi istisala kun kita ken xadi sasa. Gan halle ni itiqaqa tuɲa wori worindini. Ni na wi itiqaqa tuɲa worindini kiniya. Bo, batran coro ku wa killengi xa maxa i do seytan, kundo seytanu ɲana dome. Gana, ho be gana noxo bure ŋutu an gana kiniya. Sababu nu ŋi maxa i gani dabari, an gani tuku dabari. I na wi tuku kinna na kumpe. Jinna nu ɲantelle noxo ke bonon. Xa sasa ke docteur nu ɲani. I na pikirilla ŋa, i ga ma alimeti, haramancu wara jene ŋa, i tuguncu ŋa di. Mara suwa jene ni, jene na ho gani jene na ɲa. Ku ŋa jene ni, xinta xa haybe. Wori i na i tuguncel kina ŋa ŋa wutu, an ta noxo wutu. Wori andi yaxare an ga jene an ga nta noxo wutu bane, an ta haybene. I na hora an patendi na ken toxo an pate ke di. Mani lo lenkandi tanni ken ɲantelle mani ke bonondi. Lenka ŋuɲini, a na lenka ŋuɲini. Mani lo lenkandi a gan xawa ɲana lemme ŋa. Lenkante xa yita ken gan pate ke di hore ɲa dandagana. Hore ndaga daga ga kiɲe lenkan na ŋa ta sare kan ŋuɲini. Mani ŋa baka. Nta hari 24 heures ɲaana wa baka. Sare kanga ŋuɲina wa daga. Nta ɲaana, nta noxo. Yitte hunce su i ga kinni ke ɲa ni. I ga yitte do sare su dabarini. Ko ani a telle sare ga ke a ŋuɲi. Produit be ga na da an porenda, poren circule na an pate ke diya. A circulation ga kiɲe sare ka ke ita, sare ka lakken cala ko na ŋuɲi. Mani be ga ɲi garo kota bane bito illi a bakka. Yo, ke ga ni na jene kille talla ŋuɲi. Ku be du ga ɲi kanna jene ŋa Alla kanne ga he, na maxa jene ŋa noxo tunga haybene, killen kili ko. Allahu subhanahu wa ta'ala, a baane ya ni tagandana, al khalq, kenna Alla baane ya dangani. فتبارك الله أحسن الخالقين. Alla mbarakinta, kebe ga ncironta tagandana, nci Umar bin Khattab, radiyallahu anhu. Faren ga ra Suratul Mu'minuna yimme ŋutu. Faren ga na ni Qur'ana xaranga, sallallahu alaihi wasallam. A ga na, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Sora ɲimme ɲa gani. A da joppa ta sahaban cu yimme ɲimme. I wa tare ka. Kude nduro. A ga kiɲa, ثم أنشأناه خلقا آخر. Umaru ti, "فتبارك الله أحسن الخالقين." A ta Alla ga mbarakinta koy. Kebe ga mpasu tagandanan cuyi, a ga mpasu dabarindanan cuyi. Wori tagandano ndo dabarindano, o yaxen ga kunŋa tage hono. Kunna yo kuɲa wutu ni rome. I na daga tuha ŋutu, an na sokke ladi, an na katu, an na solle segu, an na ponti tontayi, o kuna ho dabarini kunduwa. A ti me na dabari ta, an ga mulla ɲa ho be i ta, na ɲa kundunŋa. A ti ke an ciro tagandanan cuyi. Hadama renme da nta ke. Na ho guccine warano ta, an da i dallana na ɲa ho yogo. An da i dallana xadi a na yeleme na ɲa ho tana. An da i dallana na yeleme na ɲa ho tana. A na ri lagari ho yi, ho be do kusu ga nta bana. Hadama renme ga na i sarene, a ga joppe na ɲeleme bakka kubeni kumpo ho he. Hadama renme ga na i sarene, mani hetanŋa. Xore hetanŋa, tindumba hetanŋa, xotti ɲancangarante hetanŋa. Na, ida Allahu subhanahu wa ta'ala, Umaru, a ti tun kan nan barakinta. Alla da ayin ti mandi tay. فتبارك الله أحسن الخالقين. Alla tun ka hun nan barakinta. Alla tun ka be gani. An curonta dabarinda nan ti. Kome maxa wa trompene ni yaxen boxo bakka i ni me haga tage honi. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Eywa, kamanen ti ke su halle xa ku, a ga di kallano ay de. Xa wa bire ni, xa bire nda bari, ke bire be ya nda ga bakka ma noxondi. Yonki nga hutenandi, delu benu ga kinanga, kota be ga kinanga, wu be ga kinanga, wori jaxe be ga kinanga. An ŋori na bira, xa ga wa kalla. Hana dangi to ɲi wujunun cino birana. Wujine, wujine do, kamo tunni, kamo segi. Yani, haqqati nun dangi duna ke de hadamarenme. An ga na, yaxanne ga na i kene, kamo sikki, kamo naxati sine, na kombonu na bakke joppa. An ga na i kene, kamo karagi sine, an pay kene kataxe. An na kamo tunni sine bira kamo ɲeri, wujine. A ga ya, winga na kasini. Maxambane, an ga na i kene, kamo naxati, kamo karagi sine, kembire maxambane, won tamudo hillo. An kiɲe yaxu. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, xa do da, ke da ti su gilli sare ka ke. Gelli yonki nga hutanandi kota. Ke su no tene no ɲa. Xa nabi ti ke imma tonu tandume do tanɲere. Nangiri tandume kata tanɲere, a hankanne ke. Sage xa kunni kallano, sere su nta toxo yere. An ga na du sécurité moxo su di. Kamanen do sécurité yanga malen kandi ko ɲanta nganano. قل من يكلأكم بالليل والنهار. Wa ɲimme ga na sare na li duna xure ke. Maxa tanga hera su ɲana na du sécurité ti tangani moxo be. Alla ga malen anda ngani. Sage xa wakka. ثم إنكم يوم القيامة. Sage xa kunga sigen kota, تبعثون, i wa xa wullini. يوم القيامة ŋa na kiɲe, wucce be duna ga na karo ga n xa wucce be sakka. Ke ŋa na timme, kamanen na bunton timi, a xa su na ɲa gillano yi, تبعثون, i wa xa su wullini. Sere ta sankini koy. Yonki ɲa ga ɲi ho di duna di rangani, fuɲi loxen poroxe, sirimen poroxe roxe. A, so ile na gilli koy. Yonkinten cu kalla. Ho xa ga kara, an gille. Kuro kite na ɲaxana. Xa do Alla naxa, a do xa yimmenu dunu ga na soro nu beru ɲaxana. An da ɲimme do hubenu ga ni tage hon faso, xo an da me hadamarenme. Tage honun xa ko tunci suwa kundonga. A da ndo tage ho be ga da ho ɲa me yi, na ɲi kamane makille ke. An ke ga da ho be ɲa dabanunga, dabanunga, a sarmarme ga maxa wana ɲaŋiya. Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa yille ne xa su wullini, a na le xa sigindi Allah jommena. Sikken kota. Tayyib. Tayyib. Aywa. Ay, i daga heran gabe ŋa no, xa, ndo haqilu, seytaane ndo haqilu ko hikinde. Ken ɲa halle gelli kine ɲa ga ra kata moli ŋa. A ti 10000 an da suba. A ta ɲa ximo sare. A, faxu kinen kara. A, kinen kara. Yaxare ma hari noxo tu kinen kara. Comme i telle kata montal mo kuya, o nta sen. Ken ɲa halle, ke maxa nta lemmu nan xawa daga na ken modi guma xa na xalisinu lagay. An ke da lemme, an ke nti ke xare wa lemme kita xa kara. A xa ma sare. An ta tella katu xa na xa tu ga de lagay. I wo n kara ya ke ma noxo. Itte mari ɲame yimme i gon kara, ken ma ken ŋari nan tabakalla. Tayyib. Aha, an ken xa be saxunten ga yi nanti ken modi an ci, an ken ga da lemmen kita. Noxo ŋudu lemine mari sare modi ke kara. Donc, a ga da lemme be kina ŋa, kamanen ta xa ken ŋa ga birandini. Wora kaman kara. Kamane be ga ra tagana kina ɲaxe ŋa kara. An xa wa an ken xara, an xara moxo ke ga na kara kota suwal, an ɲaxe ke ga da lemme su sara sun kara. Wori Allah ntaxi na ga kikeni. Na Allahu subhanahu wa ta'ala, xa seytaane na huwa rono in kullu kudi, a ga munda na hadamarenmen cankindi moxo be, nan caxundi gare ŋa, nan kutondi tongundi. Yo, ken ɲa na Allah na dankana xulliti, a na kini kelle fado nindi tongu annabi ɲimu ndo xey faru. A na preuve ŋutu na kini a kitabu. I do ken na ri seda ko i dangani. O seda na ɲa hay. O kitabe Qur'an. A kini annabi ɲilla gare ŋa. A ga kebe kono ken ɲa wutu an na kutten ci wara su gare. A do ho ga bugu me wure. Na. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق. Allah subhanahu wa ta'ala da no ŋara, a tenge kammu ŋa, a to tagandi xa kamma, سبع طرائق, bipu ɲeri. Kam pato ɲeri, i go me kamma. Bane go bane kamma, i nta taxunu me, i na xalla tenni, i nta jongini me, i nta jollono ti me. Na. ما كنا عن الخلق غافلين. A to mungu nte heti tagande ŋa de, tage honu be ga kammu ke wure ko Allah mungu ku ŋa. Nan fara ti, kammu ŋa progotono na ɲere. Ay. Tage honu be nu ga wure o kile ŋi kamma. Na. وأنزلنا من السماء ماء بقدر. A ti o na ji yanqandi nan giri kammu ke. Ken ji ga yanqati la ɲere ŋe. بقدر, a ga na ɲi la ɲere ga he. Kamme ŋa na ri, a na fumundu gira go na kare. Dingira yogo na yole kampuncen do gilli kammundi moxon be. Allah honnan cira xunda tunka xunga he. A ga na i kiɲene ɲiɲe ŋa, a ga na gemu ho yan kalla koy. An da gemu yitte ɲimme a na walu no a na xoso. An da gemu hadamarenme ŋa na kara. An da gemu daba ŋa na kara. Xoda su xence a na laɲera, fanke ŋa n xawa na kara kara moxo be, na misondi, a jimma go kiɲena ŋa ganta ho torona. Xoda yanqandi ti laɲera xay, laɲera be ga n xawa na ɲiɲe dunkono muslaha. Ni naha ni laxahiya. Ke sunu ho xencente Allah ne. Na. وأنزلنا من السماء ماء بقدر. A, o da yanqande ɲa na ngiri kammu ke jiya, ken ji yanqa بقدر. فأسكناه في الأرض. A yanqati laɲera ɲayi, فأسكناه. O da ji ke taxundi, na sabatindi, na kudandi ŋiɲendi. An ke nda sima ɲiɲe ɲandi ji ke tigidi la. Allah nda jin tigidi. Ken ɲa halle ŋiɲe in ke na mulla ho ho i na kahuduya. Ŋa men ga hungo ŋiɲe nda suguno. Ji an da durumu ɲiɲe nda ta sugu. Mani, ku jinu benu ga taxunu, mani tigi, i nta ɲiɲe ɲa di ba. Ke suno da kaba ko, Allah da ko a koyno. Xolen pay kammen na kuti, o sahili ke de, a xasu hilli xasu sikki a nta kawana. Xarun pay, kammen na kuti xaso, xasu hilli xasu sikki, i nta kawana. I ga sa, ji ke ga sa ka ɲiɲe ɲa di. An ga na hobe wutu, dan cetu an da jurumu ta, an ga na ɲaxe ta ke da ŋuɲe jinda, ɲiɲe nda su. A ga hay jurumini hobe kamma ɲiɲe ɲa di. Yo, kunda ke ji saxundi ɲiɲe ke kamma, فأسكناه. Allah ya nda taxundi. Allah ga da ti jimpa xebera, taxu ɲiɲe lanta hari guddu bane, tolli bane ranta sunna. Allah ga da ligirin pa xebe, nanti ken nan taxu xa gedendi, an taxu xa dalandi, an taxu xolendi, an taxu fangendi. Ay, sago inta ɲiɲe ndangani, a ra ga buccinne susunu bakari. Allah ma warjaxu. Kamanen ti o da sabatindi. O ga na ɲiɲe ɲamari, a na haqqe be susu, a na sugu, na du sehindi tay, na du laxahiya tay. Kudo a nuxudu honun da remun da funtu honun na laxahiya kita. Ɲiɲe ŋo ke haqqe suguni. Allah ga tan xeppe haqqe be a ga na kiɲe ke ŋa tawa walla. Hanke ŋarini hobe wutu bakkani. Yonkin tondo daba no do hadamaren mun ŋarini hobe wutu. Kiye ŋa xawa no hobe wutu. Kamanen na haqqe kinni ho. A ga ma ho, a ga ho kinni hobe Allah ta dangina. Yo, ken ɲa ni Allah da damire li me yere. A ti fa askannahu. O da ji ke taxundi na kudandi, na sabatindi ɲiɲandi. وإنا على ذهاب به لقادرون. O ku dagaye ŋa ti ji ke yi, a ra ni ya no no yi de. Laqadiruna, a ra ni ya no no yi, Ala ku kamma na ji ke degellem. Ji ŋa na texe, hanŋe be an go danga yi, militanu karagi an ga na yille ne katta yi, an ta hari ji ta puɲina. Alla tira wa kenda ko. An ŋo su ke hanŋe laxe ŋa fakka. Kamane nti ga na lahi sogonu bane ke noxondi a jincuna daga. Ji su nta ŋarina. على ذهاب به لقادرون. Na ji ke denge lew, jeduni korondi, na fangun korondi, na xolun korondi. Duna yimme na ɲi ji teppu an ta ŋalladi. Kamane nti ira wa kenda de, sogonu bane noxondi. Na. فأنشأنا لكم به جنات. Xa, o da tagande ɲa xa da, na joppande ɲa xa da, ti ji ke horomanŋa, jannati, naxonŋa, jama sari. Soninko na ti jama sari, i na ti naxonŋe, ku ɲa ni sonu kankanne. من نخيل وأعناب. Ayo, woni gelli tamarunŋa, a do inabino, na, xana soxani. فيها فواكه كثيرة. A ti kamunu ɲitire nga be ŋa xa da naxonŋa koni. Xa ga soxono, na jinŋutu hankunŋa, na wutu fanŋenŋa, na to, a wara kamma teqqenŋa, na gedun soxono daga jimmuru ŋiɲe ŋure, xana xa naxonŋun xumare. I ga da ji be taxundi yani de. Xa kumpera he de, i ga Alla ga da ji be taxundi na sabatindi. Be dalili xa ga na xa hero ku dabari noxu be i ga ma ji taxundi no, xa nta ji ke ta da koy. Xa na forage lete, xa na gede ŋutu xa na soxo, kamo sikki metri, wujune metri. Alla ma ji taxundi no, xa wa soxono na wara. Inta kite. Xa daga masi xoro ŋutu, xa na xara xore ɲaga. Alla ga ma no ɲa jinta xa na i kamme ŋa na i kutini an ta hari mini ji kitani. Kamme nan texe, kamme ŋa na i kutini a jinŋo dagana. Kamane ma ji taxundi. Jingo taxunu na xusu ji buccunu kamane ɲandi, no ɲamari kunjinu nan kude no, tagi honu yogono a lini na hetay, walla ɲiɲe ke immen na hene dagan xawa na wucce bay. O ga na la ha degene to wa degene. Nan to o ga na la hayna dege, o wa degene. Xo na toxo xa maxa, xa na tagande, o na joppande ɲa tay, na naxo ŋunda bari tay. I tire men poho, fakiha, a silemme mani, yitte suga lemme kamuni. Yitte ɲani, xawa lemme. O na ti kenda fakiha. A ho xaye, an ta kawana an ga lesewu, a ga marene, jakka sare. Ho be a ga kawana, a wa marene, a wa leseyini, on ke jakka ŋarono ken. Xa amma ho be go lemme be xa yitte, a wa lemme sellanga, me ke be ga lemme yitte, i wa ti kunda al khadrawat. Xolliŋu, konkomburunu, pamplemoussenu, dagana, je, kiye, nenu ho ɲani lemme, walla deri lemu ɲambaka, xo xolliŋe, deri ma ɲambaka, me o nta xilli shajar. I na ti kunda al khadrawat. Ke ho, Allah subhanahu wa ta'ala ma jakka ɲo da ku ho honi. Wori, o ni gana, ige ŋa na konta ya na bon. An ta marani. Kamane nta jakka baka ken. Siroye wadi de. Laxara muriye wadi, sadaka wadi. Honnan siraxu wadi. Taxallen pakke ŋa di, miskinin pakke wadi. Aha, hakke ŋa di de, jakka an ta ni. Mais hakke ŋa di. Hakke ŋa kuni, xa jakka ra kutunten ti. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ke su dabarini ti Allah jini. لكم فيها فواكه كثيرة منها تأكلون. Kamunu ɲitire men po gabe ŋa di, xa ga yigene bakka yi xoni. Na. وشجرة تخرج من طور سيناء. A tora yitten xa taga xa dangani ken ga bakka Jabal Tur Sina. Jabal Tur Sina, ken ni gide yi, Allahu Taala ga da Nabillahi Musa da la lemma ko gide be kamma. Nati ken Jabal Tur Sina. Na. تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. A ken ni tay non tu inte ni ta bakken ga siri. Kena ga ti والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Dingira nu siki ka humante nan kunatiya sora ɲimme ke. Tini ni tenga. Zaitun al ibugura. Annabillahi Isa terira. Naam, ado Allah ga ra Nabillahi Musa gundalle ma kono kumbe. Ado farenga bange de be وهذا البلد الأمين. Nabi ga bange no be Makka. Kamanen kuna ti kusu ka humante nga sora ɲimme ke. Keyti Annabillahi Musa Allah ga ra dalal ma ko gide ke be kamma. Awa gelli yitte be ga bakkano a gabe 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 gabe. Kenni ke yitte be Allah ga ra koyre. Na. وصبغ للآكلين. A ti a wa ɲaana maxa hon xa yiganu nda. Sajar zaytuna, a ken ni yitte a ya liŋen ni. A wa yigene, a wa ɲaana fonga be ŋa. A wa gellayi, A te ke zayt zaytuna, an pasu tencu. A ken te ke i me duro ɲa wa ɲaana maxa ho ŋa, an na ro buru ɲiga, an na ro huto ŋa, an na yiga, wa ɲaana maxa ho ŋa ho ho da. Ta to da ɲa ken ɲa wa sibghatan, an na ɲa wa sibgha, an na ɲa maxa hoyi. Wori ho ho ga lahini an ga na yiga na an na xanandi. Na. Tayyib, an na xanandi, a kan, a duro ke kante na maxa yige. An ga xanandini ti kebe, manga salaxondini ti kebe. Ken ɲa toxonni a maxa ho. A xunjalini ken ɲa. Tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala ti, o na ɲa ke yitte kundu a renme ŋa yigene, na ha gabe wa bakka da wa gella ya na ɲa maxa hora ho ŋa lile a kilina yiganon da. Ku benu go yigene, i wa kappa yiganden po gabe, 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 be ya ga ken yigande yiga yelli ŋondini, a ga ɲaana sababu i na yiga ye n xa salaxondan da. Na. وإن لكم في الأنعام لعبرة. Awa xa dangani kanun da bano kudi taxa sinde ho xore. نسقيكم مما في بطونها. O wa xa minindini bakka ho be ga bakki no ko kedi kenne xatsinga. ولكم فيها منافع كثيرة. Na ha ho gabe wa xa da kanun da bano kudi nan cetiya na likke ŋutiya ni xatti ɲiga hinte i hate i benne i korobince i kambe ke ho ho do honta na hay. ومنها تأكلون. Awa gellay xadi, xa ga kebe yigana, kadun da bana kudu xodi, wari kadun da bana kunta yigana. Xa kadun po mumu kuwe go ho gabe ŋano, a xa ga yigana. Na. وعليها وعلى الفلك تحملون. O da xa wutu ke kadun da ba kamma, a do jilun puren kamma. Donga ŋa ya siye cencen do ŋiɲa mbenan kamma, ɲogomon do baxandon do sinun do faru. Kunni wa si honu ŋa, xay menu ne setiya, a xa na likke ŋutiya. Nanti, hada bare munda ken ka hudu maxa, mais nantani. Nan peti likki wuti hoy. Na Allah ga nan kini Adama yi, o haba Adama alayhi salatu wassalam, a nan soxota iya. Soxo be ga kini Adama yi, ti soxe ŋa ken ni na. Wori a, ti an ga ɲini nanti daba hana hana be, Allah ga ra kino faba Adama alayhi salatu wassalam, ken ni na ɲi. Wori a ga yanqa, na ɲiye ke xoten kamma, anta yige moxon Seyna Jibrilu riti, na li soxen moxon koyayi, do soxonen na li na kinayi, na soxo, na tihi, na bagandi, na hata, na huncen bagayi, na tappi, na ɲa juranga, na dabari burunga, a na yiga. Seyna Jibrilu da su koy batte. Ya, ken bire, Allahu subhanahu wa ta'ala ga nuxudu sami, Allah da nan kinai. Tarix gumu na kiya sabate. Da nan bila kinai. Ken go ɲaana sababu i na dema soxona. Allah bangandi, kadun da banu ku, na hawo gabe gabe waxa dangani. Awa gilli yogonu ŋa xa jigana. O da xa wutu da banu ku kamma, dongan kamma, ɲiɲen teren kamma wasiye. Awa gelle ke ŋa ɲogome, sindo hare, a do baxalle. Yo, kuni kadun da ba tuyinto benu, likke ŋa wutiya, sette ŋo ɲaani. Yo, nan ken kahiya ni ɲa teme ŋa, sette ŋo ɲaani ya likke ŋa wutiya, ken ni adamare munu ɲime xalle. Na. ولقد أرسلنا نوحا. A ti a do hanŋen kamma, ken ni jidun purunga. وعلى الفلك تحملون. Hanŋen kamma wasi ho, ken ni xa hero ŋa na humbenu dabari. Sollu, a silin cuni solle ɲa. Jidun puru hana, sollen duro duro ɲa ni, ho ho tana ma ɲa ni. Solle ɲa ni, man, solle ke duron cegu, Annabi Lahi no, a nda joppa, Allah ra koyaye. Solle ke yimme duro ɲa ɲaana ponton kayna tonto. Na solle ke yimme a sekke na sexetondi, na boto hororo ton bagandi a ga kun hakke tukuragan. Amma hadamare mun toxo ngarini mexe mbagandi, siyasa pole ɲani ba, kawusu ɲani ba, na lati ɲa ɲaxe ngoy degere be. Ken ni hombe ga xawtu fangen jin kamma. Na. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. Allah subhanahu wa ta'ala ti o da Nuhu xey katti soronga ken ni awwalu rasuli, gara nabi. قال يا قوم. Sarun panan ni ko ya ti Nuhu ane, a gara tin joro. Na. اعبدوا الله. A su do ke yalli de, xa da Allah bana gan ka ko, اعبدوا الله. ما لكم من إله غيره. Anta xa da bati hoyi Allah ga he. Imam Nawawi rahimahullah, a ga da kalimatu i'budu a ti, amana ɲani wahidullah bil ibada. Batiyen po wa golle da sehe, ken na ɲalla bane da. Ke kalima gari no kusana ken ɲa xilli koy. Xa da Allah batu yede. Xa da Allah bana ko ti batiyen. An go batini a ke. An ga Allah bata, an ta hotana bata de. Ke diga mira ke ɲa tirindi de. An ga jibi an na Allah batu, an ta gi men ke ɲa. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Wajibi xa na bane bata, an ta hotana bata. Xa da Allah bana gan ka ko ti batiyen ŋa wari Nuhu, A soron ni sorohananu benu ga di munon boto ke ɲa yaxen kamma, munono karagi Nuhun jaxey kata kubenu alayhi salatu wassalam. A ga ri ni jidi nan kahay, nan kahay. A ti, xa da Alla baane batu, xa da ku bati honu wara. ما لكم من إله غيره. Bati ho su nta xa da ŋa ni Alla ga he. أفلا تتقون. Yali xa nta du tangana ke ŋa Alla xose ŋa ga nta ke be munda xa na toxono. فقال الملأ الذين كفروا من قومه. Jamaati ku benu go kahira na o gelli Nuhu soron di. ما هذا إلا بشر مثلكم. I ti ke kundu ma ɲa ho, xa me fata kan ke. Bonondindaano ndo sere sako ndo laxaranto. I ya na haraman toron pana bada. Nuhu ga ri soro ko a gi xilli. Yo, hakira nto benu ga himpa mu, a ga hakilanci ho ku benu ko na ri in kollandi. Laxaranto ndo tunka ɲugu ndo sere xoro, kundi ke ni xame ay, jinna he, malakiya he. Ke ga ɲaano kudo Alla na hari kapo. Xame hata gan ke ani, ndi waranti su doro no na, o ama to wa habadu. A sarere nan xorere. O me Adama re me ɲa. O ga kebe i ga na na ya i ga na. Ken xa ɲaano kudo Alla na xa fare i kamma. A ga ri ni o goda bire ɲi kebe kamma habanu ndo xoxonu nanti ken be di tongu. بشر مثلكم. Xa me Adama re me ɲa ni. يريد أن يتفضل عليكم. I ti a wara mundunu ta أن يتفضل عليكم. I na du fasagunta xo a kamma. Awa ke a na marana ncu yimme. Marana su ga balla dina ŋa ke a ni in kollandi de. I na simma nan ke be hayi dinan de mana an cigira murini. An palasi murini. Wari, ke hi girita ya, gana gan girito. Tunka ɲugu maxa ke yani. Kibare be da giri tunka ɲugu ma. Fa marhaba. Xa ga giriti sere tara i debendi sakkuta a gilliti sere i kun maxa daima sere lampunte, miskine, sere be raqqe yimme nta malakiyani. An ŋo ɲini debe mare ɲimme, xo kudando ke, leguma xundo, tonjola xundo, konsa ya xun dagana. Sere be nu raqqe, xabila yimme raqqe ganta kende lew. Kamanen telle dinan puntinde tinoɲa. Annabi ɲimma xundo farana xun telle bugu tinoɲa. Inati marana he, banna he. Yala, Taifa tunka ɲugon ganda ke kona to Qur'ana yanke. Do ke tunka ɲugon ganda ko, Makka sere xore ganda ko. Nuhu soro, abe gani fara hana, a soro mpakada ke a jopay. Iti himbo hana hana, o me Adama re me ɲa. A na mulla da duha sagunta xa xayya, wori aya gara ke hi digame be joppa. Soro ngana ɲima i ke di, ayi ko lanna ko ma. A ɲaana ya maxa. Donc a na ɲa kana kenga. Debe gumun na ɲi debe ndi xamu. Tunka ɲugun na ɲi i na kahi jamanga i na ɲa falla koy. On da dungane. Eywa. Ke da marana ho gabe toxindi. ولو شاء الله لأنزل ملائكة. A ti a ga nda Alla xanu, a ɲi malakiya ɲankandini na li Alla faranna xun kijanda xay. Xa kenga ɲa xa ɲi hujja na ɲa kono, lanna hujja ɲi kitana xa maxa Alla kamma. Nan to kuni Adama re muɲa yi, o ta malakiya to, o do malakiya tabana. Sere ra nta sigira kita Alla maxa. A ga nda Alla xanu xona a ɲi malakiya letini. Xa ga nda malakiya leti ken xandun xota xunɲi fumuna xay. A ga ɲi hujja ndo ta sigiran xa kitana nanti xa heti malakiya. ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. I ti Nuhu da kuma mugi ke yi de, o ma ke mugu. O hawa hana danginto. I to do habanu ɲi birene, o do kisibanu ɲogonu ɲi birene. O habanu xadi, habanu di kisibanu ɲi birene. O ma ke digame mugu de, nanti Alla baane bati. Bununu maxa bati. A, ke digame ke nan ko ngana hanan naya. Ari sata kundu ɲani koy. An ga na ti hobe kabantenni. A, ɲa di xala, soro xala bunu ku inca ku de. Ke wada ke mugi bane. Ke ɲa halle kima ke ngara ɲana. O ku be nuga ni sara, o ku be nuga xasiya. O ku konda gello ku na hoto ma ke mugu tuwane. Ha, an ke mbe hay ke kono, an ke ɲani sere maɲante, maɲante, maɲante ke. Donc, gare ɲani. O ma ke ke memu. Awa, ke ke da, ke ke da ko. Lo, wadi ganga be kono de. An to nguni gare. Ila ke a ko nan nabi ɲimmu. A na mullana kane a wutu, a na mullana dufa so soroɲe. A, arange digame ke, o ma ke me mugu haba hanoma. Nanti Alla baane bati. Nuhu ga da ke sebe ko, اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Xa da Alla batu. Ama ken be kenga. Batu wo tana yimme ntano. Haqqe ga da batiyeri aya ga. I do ma ke mugu haba dangin tondo kisma dangin tonga de. إن هو إلا رجل به جنة. A, ke digame ko ngana ke ma ɲa ho ho sere nta turu ngai. Mar jinnatu turu. I di ay haqqa nga te ɲana yi. Te ɲa halle ko habanu, a ke ngo habanu bakka sere sira xodi. Awo kisibanu bakka. Ay na ke a ko nan xara. A, hoda sere inti gendo tanke ndam baba. Ko ni sere sire. A, digre ɲimme ma ay habani sere sire. Ay wa idam baba dangi yere amanda ke mo. Nke o xagun paxara kubenu ko sasa. An baba di bire ɲana ndangi ke ma dugu ke kuma ku ko. Amu nan ko digamu. Ha. Kuma ku ke. An baba ni Allah ya honi duna iba. E duna ngume ɲanda ko. Kebe gara duna taga gara kamundo ɲiɲen taga na tage honun taga. An baba o ri duna diya nan bire nan daga. A ho heti hari bane. A wuyi ke bire ndi Allah gara ubenu kali hay. Aga kara sere tar no honi. Ɲame. Ka hombe hongani hungume, ke ɲa ga da hobe ko. Iti, o ma ke digame mugu ha boni abada. La, nu gara ke sebe ko. La, o ma ke me mugu abada. Ke ni sere ita. Sere ani turu ngai haklan jangiro ngai. Aywa, xa tangi tay. Xa tangi tay ko, xa ta ko kana hay. Anda ɲa da kebe. Ala garu ngana ɲa kebe. Ken na ɲa golli buru ɲangana ɲayi de. Golli buru ɲangana Allah kutana yagante, fetakante. Xatini ke ɲa da woro, ronta xona hay. Xa sere be do dina ɲa gari, ti xa ta xona hay. Ala garu na kena xa kuma. Welinginta xungi be da an na tubi an na wutu. Ken ganti be da an na kara ɲa gen na ŋuɲe. An ga bire hobe. Ida ke a ko Nuhu dangani de. Ti xoronta xona terinka, a kella duna birana ba. Soro hana nulli a nan bire nan karana ko hinu yere. A ke ɲimme ga wi bire ɲana dan ko diga mun to ho so no. Turu ana yi a wakkalla da ke hi to. Kumunu mun ta warade. Ida Nuhu garandi, Allah farahana. قال رب انصرني بما كذبون. Kamo kabi tankarage sine hal. Kamo kabi tankarage sine a ga dawa. Ina kasu. Ina axitindi. Ina wutu nan daga fita ɲaga ma jogiran. Anda sebe. Ana horen cusa bakka duyi. Ana tin kama. Yampin coro kuma ka inta tu de. Inta tu nan tinga hasan dini da. Yo, ke ana wakka hini dawan jikkununga. Nan tan na ɲa sabarana do muɲana. Maxa ɲa langanda. Sere suwan ciginten ga Allah, maxa langandi. Wara an ga na langandi, haga dan toro, an ke dan to muɲa fay. An gi ga hatana, i ga na an xadara seren toro no kusu mazlum. An ga na langandi, langandi ke ni daga na. Maxa langandi, maxa langandi. Silami maxa langandi. An dina gume maxa langandi de. I ga ra ho ɲaŋa ŋa maxa langandi. Duyi da Allah ni kata. Nduwana. Nduwana arni kanda, arna fami kiniya, arna akla siren kiniya. Nu, a ga na sede xitundi, a ga da ɲi noxu be nu ga jogi, horo, ari susa bakka du, duge mondi, ana tin kama. Yampin coro kuma ga de, yampi maxa, yampi maxa. Inta tu. I ga na tu nan dinni ya hatana. Inta ke bogo ɲani. I ke imme ke ɲampante ɲi maxa. I kama, an kana ɲampi maxa. Fam makka bun ka bi tangara gen cine nga timme. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. Ken da ɲi Nuhu xaso yelli, xoro yelli, xaso yelli, fanka ɲame. Soron bara, a ma sere kita. Sembe la ga ɲi ke be yi, wuruye be yi, xawun xawunŋe be yi, daganan cagaye be yi. Sembe ndo fankan paxari nan noxo ke ŋa. Alla ɲi nalli, a da fin ko yi hungu me ŋa. Na, a tin kama an ni n dema. قال رب انصرني بما كذبون. A tin kama an ni n dema ti fo ke be i ga di n garandi tayi. N dema, n do tonŋu be ga di. I di n garandi de, an ni n dema n di nan ga sikki moxo be. Tonŋu n do kutini n di n coro n da xa moxo be. فأوحينا إليه. O da wahayu ɲa katta Nuhu yi. أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا. Kamane, subhanahu wa ta'ala. A di annabi ɲimmugu gollindi ya de. Alla da ɲi huren kinni Nuhu yi. A ra ɲi baton bagani na kinai. La me tangolli. Wora ya ndalla ɲaga tindema. Aywa, tanga to nan dema. An gollini ya de. Furen da bari. أن اصنع الفلك. O ti Nuhu furen da bari. Kamane nda a ɲamari na toxu lay ilhama. I tube na gan xawi kuttu, a gan xawi barakana moxo be, a gan xawi sekke ni tonto moxo be, bato ke palanga ni kebe yi. A gan xawa ɲana moxo be, kamane nda su toxun kinai. Na hari kasinun dabari, i ga na gundu honu, ho ɲaŋu du be, be ga na me ɲi, i ra ga nta ɲana me kamma. Ku be nu ga me ra ga na me yiga. Ku be nu ga na me ŋari, bane nga wurunai. A ga wajibi na soxodu, soxodu ɲaŋu. Na bato ke ɲa ye tasi, tasinun do, palasi, palasi, palasinun ŋa, na ɲa kuloro, kuloro dun ŋa. Killun ga daga na lini na. A to da Nuhu ɲamari, أن اصنع الفلك, o ti jidun puren dabari. بأعيننا ووحينا. Ka an na ɲana ti, o ya ke ɲa di بأعيننا, o tangande, o tangande ndo korosinde ŋa an kamma. ووحينا, a do ɲamaru, o ga wahayu litini, i ke wahayu kundu, yogonun ti Alla da mara ke a ɲari ti kasa i mubasa. A ga hure ke moxon koyini, a ga demana golle. Yogoni tella wahayi naxu ke ni Alla ra tuwaxu ɲanka wahayu ilhami. A ra fame ɲa kinayta. A ra hobe wutu. A gan xawa ɲana moxo be, Alla na wakkilandi, a ɲa kundu, a ɲa kundu, na rayen cirondi, na feron ci sirondi. A te kini kinna bato kera ga gan xawa ɲana moxo be. Alla na ken tuwaxu ɲankanda yin kollandi. Tananun ti a da malakiya ɲari ti kattayi, a ga falan koyini. Yo, a ga ɲa moxo ndambe kencu. A suni wahyu min Allah. وإذا جاء أمرنا. O ti Nuhu da o ɲamariyen ŋa na de, kamanen matara ŋa ni, kamanen matara ŋa ni wa ke dabarini de. A tana, a na ruwe ɲa dabari. Alla ga na tanda hobe ɲa ke ɲa. Maxa ɲa ɲimme tirindi. Nuhu baton dabari. A ma ti kama an na baton dabari, an na mani ɲa ni coronŋa. Ayi. Baton dabari. A ga ɲaana moxon be, a moxon koyi. A ti mo ɲamariyen ga ri, ɲamari n ga ri ti soron pala ken ŋa kota me wa fara tanur. Ti kalimatu tanur, tanur asliya, kinŋu, an ga kinginun cikki taxundini na ginelle. An ga noxu be an ga dabarini na baraman jongayi, an ga sorenayi. Ken ŋa jamane su di hera, a me cenga gabon na ɲa moxo ndambe su yi. Ken ɲa toxo ni kinŋu, Soninkan xanne, Arabu na ti tanur. Tanuru xadi, ɲiɲe ke yaxen kamma su wa toxo ni tanur. Ɲiɲe ke hayan kun, tanuru ɲa ni. Ken ga na ti wa fara tanuru, hunbe nu ga da illa ni na xerexere ti kinŋu ŋa, kun ti Allah subhanahu wa ta'ala da tagumance ko kini noyi. Nanti soro ku halakiyen kota ŋa na ri. An ga na ɲi an ka ke yaxare ga na ɲi sorne a ginen ga kinŋu ŋa jinŋa imbe ŋa yi. Imbe ŋa kubini kinŋu ke di baramanta hunde ŋa yi. Jinŋa na bogu ti kinŋu ke wure na imbe ke kari na bogu. A halakiyen ɲi ɲani de. Giri karaman na moxo ci. Gumbe nu ga ti la, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti tanuru yere na do ɲiɲe ɲaxen kamma. An ga da wari jimma giri kammundi hina de. Wari jinɲogo bakka ɲiɲe. An ga na, i ga na ti ji, an ke ga na garabo su, an ta ke a loro ɲiɲe. Ɲa ka an ta ke, a bakka mure. An ga na an ta bugudini bakka ke na ya, a do jimbo. Ɲiɲe ɲaxen kamma jinga funtini partout. Ji ɲaxen ga sotene do partout na. Fo ga ni yonkinte ɲa an ga golobe ta, an ta barka ke ji ɲa bakka. Yo, an ga na ke ŋari kota be, ken bire halakiyen ɲilli. فاسلك فيها من كل زوجين اثنين. An ga na ke ŋari, an na lonnindi fure ke noxondi. من كل زوجين. Gelli hasonu hilli suyi, اثنين hillo hillo. Awreni. Faso su ga da an na hillo. Ay goda yaxare, ho ay goda yaxare, ho ay goda yaxare. Ke ɲan cikki an ga na i ti dunan birayen be ga ɲa Nuhu ŋamen kani. Tagi ho ho ga be ɲi duna di koy. Kun coxoden canki. Wori Nuhu ga ma ho ho kita, na soxoden lo hure ke di. Allah tagi ho gabe, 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 ɲa, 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 ɲaxen kamma jidi honu ga he. Tannaxa tonu, arsa hadamarenmunu ga warane, dese xaso ndo, hinu benu yi kono. Ken ni, kun ɲi dunandi nan xaso tufanu ŋamen kane mi soxoden canki. Yo, an na londinda di, hillo, hillo, an ga na hodo yigo ŋutu, an na yaxare ŋutu, ho yigo da yaxare, ho yigo da yaxare, ho yigo da yaxare. Na. وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم. A da an kore, وأهلك. An nan kore ke xawtu. Wori wa wulli do yere faslo. Londindi. Londindi gelli faso su ga di a hillo hillo. An nan koren xarondi. Nam, an nan kore ke xarondi, ma i ke Allah dalen ga same sere benu kamma an kore ke. Wa gelle ke ŋa yaxe a da re ay mere ɲigo. Dambe nta sere do sere naxa de. N baba ni wali ɲa, n baba ni annabi ɲimme ɲa, lemmen ni tuwanan xore ɲa. Sere ke nta sere do ɲa ri janna. Ken ga na ɲa annabi ɲimmu ɲa kun ma ɲi toxini, i renmu ma ɲi toxini. Nuhu yaxen toxi, a renmen toxi. Nabillahi Lutu a yaxen toxi. Allah subhanahu wa ta'ala ti, an nan kore ke yimme xarondi hurene. Ma ga same nan prévu ke Allah bange an kore ke di nanti sere benu toxo a wari kahir du ɲani, islami du fe. Awa gelle ke ŋa yaxari mbure ke, a da renme ke be ga tokki do saxa killi bati. Da haben kuta. Ɲa di ma batte ŋa ɲa kafirunu yi. ولا تخاطبني في الذين ظلموا. A ti Nuhu, gaxi bane kinne ŋa maxa n ce falle ma bo de. ولا تخاطبني, maxa n ce halle ma bo. Soro benu go torandi. إنهم مغرقون. I ku toxiya, yolene. Fo ga ni zalimi ɲa yolene. Fo ho ga ga yole zalimi ɲa. Yo. Allah ke gaxi kato Nuhu. Ŋa me ŋa na ri. Fo ho ga yole maxa n sire nday to ɲangundana ɲa do yole ɲankawa. Fo ho go ni zalimi Nuhu a yole ne. An ga ma ho be ŋari maxa n sire nday. Na. وإذا استويت أنت ومن معك على الفلك. Allahu Taala ti ya Annabi ɲimme ke da ŋa ni Nuhu, gella ɲimme ga na ɲero huren kamma, an do tage honu benu ka hunten ŋa, an do ho ga ro huren di. Ken bire ke ta, jin, ken ŋo ɲini jin da bangen cutu, a ga na ɲero huren toxo a ke ta kan ta ga di nan classe a kamma. A ha ɲamar ni maniya. وقل الحمد لله. An nan ti tige ŋa Alla da. الذي نجانا من القوم الظالمين. Alla be ga do kisi siran toɲangundano ŋa, wari an ga birene toɲangundano naxa. Amma hihiri de. A ti Nuhu da ŋa ni gelli halaki en jinganari. An ga na kitana haqqe be ro do huren di. Jingara bangen cutu. Baton bane ga toxo tirin tirin jin kamma. An ga ho ana be kono an na Alla tiga. An na ti alhamdulillahi. Tige ŋa Alla da, Alla be ga do kisi. Sera ŋa Alla kutano moxo masiba ŋa. Wori Alla kutano ku ya da indi fesixe indi Alla kute ɲanti ki ke halaki gari. Muminin xa nan toxo birene, Alla kutano naxa. Halaki ɲogo ga na ri an tan toxo de. An telle an taxi ŋutu laxara. Mais dunan xalle ke ho gabe an di watana. Bala wagani an tan putunu. Ayo wadi kalle ɲimme ga nan di suwa kalla, xa suwa to kalla. Ke da ga ti, Annabi ɲimme ga ti ni sallallahu alaihi wasallam nan to maxa na te musiba. Alla do kabo maxa na te musiba ŋa, ndo kahirin ga me kamma. Alla kutanan xore, jenanan xore, fayanan xore, iribayiganan xore, xawa me kamma kari. An ke na ti, xara wara, an da ɲa ho be a na ŋari ya gandi, an da ŋa lampalle de. Duwa da har na siro. Alla ga na i balaw beri tine ya, an ke, a na ri tine an kafiya ni. An tan kan putunu de. An tan deben putunu de. Alla na debe ɲi musiba, na musiba yogo kiɲa ga yi. Do sere maɲanta bane a ga debe ke. O ga tini a wara wa toxi mey, a ken do ke Alla kute te, nda kodara no, nda kodara. Yabo, an ta xa hutunu koy. Jamane ɲimme an ta xa hutunu. Ono ɲamarindi a nan kabandi, faren da ke ɲa ko la tu'athirunnahu ala al-haqq. Sere be ga boya nan kute nan bugu tonŋu ŋa, xara forcé a xa na riti a na tonŋu ŋa. Maxa ganda kama no humusa na kitu kariya. Oyi gelli duna ɲangan kata no dunan pala ke do dunan tora maxa kitana di batte. Ken be gelli halaki be ga na raga soro be nu kita an ke nga kiti. An ke na Alla tiga. Ra ke ɲa ko Suratul An'am di. Alhamdulillahi, tige ŋa Alla da, a be ga da ku soro halaki, a ga man ken palaki di batte. Wori kamanella ɲa Alla ga na diya. Qaruna xa soro i na ke ɲa ko, way ka anna Allah. Humbe nu ga ɲi na tenay. Halaki yunga da yanqandi, na di kandi, na burentu yanqandi. I da ke ya ko i ti, Alla ga maxa honnan cira ko ku kamma gahinga ɲa xa yanqandi da batte. Wori na ta xalle. Ken bire an go kista an walla tigana. Bala wusu ga ni Annabi ɲimme nda ko sallallahu alaihi wasallam. A ti hara ŋa na jangira te ŋari, walla Alla ga na moxo be yogo ɲa sere ɲogo ya nda ga na me wari, an na Alla tiga ti xa maxa bugu de. An ke na Alla tiga na tige ŋa Alla da, Alla be ga di n ke kisi ke watte. Wara kari ɲa kundu, Alla be an ga di n kisi ke, amma ke ɲaŋen ke, an di n ke sahandi, amma ke dan ke jangiro, ke dan ke lemu me ɲaŋen ŋa, an na Alla no wari, an na tiga. A ti xa musiba ke kama, ken na maxa mugu de. A ga ti na an wasiya. Komen ŋo kisi tora su, an na Alla no wari, an na Alla tiga. Yo, xa ga na ni kisi sababunu do kisi yoku tarnu ga maxa. An kilen da Alla ragana de. Wala Nuhu, o da ŋa na setu huren di, jingara bangen cutu. An na ti tige ŋa Alla, Alla be ga do kisi toɲangundano mbalawu ŋa. I moxo musiba be halaki be ga ri ga ti Alla kute ŋa. وقل رب أنزلني منزلا مباركا. An nan tin kama, ɲanqandi yanqara barakinte. وأنت خير المنزلين. An ke ɲa ni yanqa jatigi nun cu ho siren ŋa, n gira ɲa yi, n go telle yanqa noxo be n telle yanqa ɲa yi. An ni n ge mundi jatigi ra sire. Eywa, musafirigan ken cu duwawun pay. Mobili ronan cu duwawun pay. Batora setanan cu duwawun pay. Avion ronan cu duwawun pay. An do wuro nga demare moto mexen ji. Mani nda ngirindi moto remba, Allah. Allah nda demare. Setten duwawun ko, an na bakken duwawun ko, an na la ɲa ga n pay daga na noxo be an na ɲanqandi jatigi ra sire. Allah ɲa ni jatigi n po sire n telle yanqa ɲa yi. Xo jatiginu ga ni me yi moxo be yanqa dingira sire n go telle haju be yi. An ni ɲanqandi yanqara sire yi, Allah da Nuhu yanqandi yanqara sire ŋa koy. Kure n go daga yanqa noxo be, a ma daga yanqandi boto xadi. A ra ɲi daga na Nuhu wara, kure ke na daga wara geji noxondi, a ga na yi, jinga na yi kawana, a na daga duɲi ma geji noxondi. Kure maka kamo. A ra ɲi daga na wara hara xore di, kure ŋa na yi kawana boto xa latte. Xa daga wara gide ɲa kamma. Parce que a da Allah ɲa ga, An ga na i ɲankandi noxu be, an ni ɲankandi yanqara sire. Daga hure ngommen taxundi gide ɲa Yamani jamaane. Na anzalni, an ni ɲankandi yanqara sire. Xa an ke ŋa Alla n pasu jatige ke. إن في ذلك لآيات. Ka hi gabe ŋa ken di. وإن كنا لمبتلين. O ɲa jarabindano ŋa de, o ɲa Nuhu suron jarabindano ŋa. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. Sago sagandi kuntu halle jamandun ko gabo gabo yi, kamancine taxuran gabe. Hawo nanti qarni ni 100 sine. O ku annabi ma tono qarni ni 100 sine. Xa hummenu ga ɲi 500 000 sine birna kun qarni ni 100 sine ba. Wari qarni ne ya. Duna haqqati de. Sere benu ga birne ken paqqati di, a ganga be xa wuyinganta, sere wuyinganta kijine hobe yi, hari hobe nu wuyinga kijine anta gaba ga dangini. Annabi ma tonne kenya, sere be wuyinga kijine 100 ma gaba. 100 ncine annabi surtout annabi da koy me mubashara alayhi salatu wassalam, ado sahaba nunga taxunu. A ti rigi, o hay kelen ki kotambe, ke 100 ncine ngana ni timmene, ko ga ni ye ɲaxen kamma anta xa kam. Tayi. 100 sine, an ga na hay, o hay ke kota be, ke sun xaso be. 100 sine be ga timme ke sun xaso. Ke sun xaso a ga da sine be 100 timmandi. Walla na ti 2021. 1921 remme a muruba. O de 1921 remmu ɲa, ku ɲa 100 sine ni 2021. An ga fitana. 100 sine, ke ya toxo ni siècle. Hari an ga na hobe ɲi no a ga dangayi, baane, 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 inta gaba. Donc, hummenu ga ɲi kamanjatun cine mbirana, i ga siècle ŋa kontene di batte. Hobe ga ɲi wujunin cine mbirana, i ga siècle ŋa kontene di batte. A ganga be i ga haqqati. Sere ŋuyi ŋa mani gabunu dangini hobe. Dayiri ho gabe wuyinta kidina ya. Gelli hari hobe nda kiɲe nan danga di ke, ken ni naga. Ke a wa xilli qarn. Ila annabi ma tonu alayhi salatu wassalam, o ku qarni ni 100 sine. 100 sine su ga di, jamaane miɲimi muma noxondi walla duna. An na ɲini sorono, i benu wara 100 kamma kita. A ti o da o tagandi Nuhu ŋamen dangi halle. O da jamandun ko gabe, gabe, gabe. Soninkon pasari xore ne kenya. Jamandun konu. Duna haqqati be ga di jamaane go kontene siècle ya. O da kenta xura gabe, gabe, gabe taga Nuhu dangi en bal. وأرسلنا فيهم رسولا. O da fare ɲaxi. منهم. Bakki menu soro. أن اعبدوا الله. I su do ke digame a li nanti xa da Alla bana ko. ما لكم من إله غيره. Bati tunkan ta kama xa Alla ga he haqqi ga daga ne bati. Yale xa da kanna ke ŋa Alla ina ko sen tanga. وقال الملأ من قومه. Jama ko sati annabi ɲimmi ke soro. الذين كفروا. Ku benu ga kahiran na ko. كذبوا بلقاء الآخرة. I da garande ɲa ti qiyama liye ŋa la garari nanti ke tarini. وأترفناهم في الحياة الدنيا. Laxara gemmalle maxu, liqa gemmalle maxu. Nanti kota ɲogo warini, o do Alla ga gemma di bira baane ŋa, sigira baane. A go serenne su xilli tan toxo ŋa, nan tirindi, nan contrôle. Keni kota ŋa seren ta sankini, trompa yenta ɲaana. A ga na sere be xiriti gangu, na ga na sere be gangu, qiyaman kota. Adama soxo dundi. Tage honu naxa. Xirinde ke ga da ɲi. An ga duna toxo, jama ŋa na gabo. An ga na ti Zayd, raba ɲi wujine jeji wasiki. A na do kan jeydi xay. Na jeydi dun na me hay. Awa, wa jeydi ko xile. Ken da xiyama de. Ay. A ga na toxo be gangu toxo ke na ɲi miliyari hadamarenme toxo ŋa di ke ŋa. A ga na ti Muhammad, a ga do Muhammadun toxo be ya tellalli, xirinde ke tellalli panco do me ɲa, an ta, na xenan tanun kamma bip. Alla ta gilli nan. Malakanu ɲaana ŋo dinan den. Xirinde ŋa do sere be ŋa ta. Dan xirinde dan xiri tan toxo ŋa ta. An ken kutina an tanu ɲa di nan sampe ɲi ɲa ŋa. Malakanu nan jaba dinan den. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti kota ŋa rini, a ga ma xan kutuno da ke xisa su xare menni farendi ma torunda maniya. Wori jaman gabe, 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 gabe ɲa ndangi tonŋu ŋa ri katte i ga bare, i ga halaki. Duŋanto ŋa ni buccunnu, i ga kisi, i ga wula lengin tawo. Ken cu xisa ŋa na xaro ku kamma. I ga ra wuyi xoore be kita tunka ɲi ga xoore be bara, banna ko xoore be bara. Ame a dono hakkale kita. Hatti o da jamandun ko gabe ɲa ndangi, Nuhu halle. I ga ri duna ɲan ko tege kamma nan bire. Farun do annabi ɲimmu ɲalli kattiya. Ho ho annabi ɲimmen tini da ke digan banen koni da. I'budullah. Xa da Alla baane batu. Xa na baane ko batiyendi. وقال الملأ من قومه الذين كفروا. Jama ko sati annabi ɲimme su sorondi, ku benu ga kafira na. وكذبوا بلقاء الله. I ga ra garandi, nda ɲa ti laxara gemmalle ma. وأترفناهم في الحياة الدنيا. Allah ti wawule halin, ali halan ka gani hobe ku benu haga garande nda ɲa de. Nanti do Allah nta gemme kallen palle. أترفناهم. O di ne ma xale, ni lahiya. Sembe, nabure, sigirane, tonkaɲigaxu, yaxendo lemmu. O di banna undi anni nema duna ke, duna bire ke. ما هذا إلا بشر مثلكم. I da kiya kiya annabi ɲimunda nanti ke heti hohoyi, hata ganke ani xame xada sumbana. Mani di faransina xada na xa. يأكل مما تأكلون. Ay yene hobe xaga yene bakka Yahuda suna yigandi banu ko ay gana. ويشرب مما تشربون. Awa minni bakka hobe xaga minnaya, ken xa hasono kuyi kam moxo. Surtout ano xiri katta Allah. Surtout ano bonondi. I kunda famu ke. An ga da dina gume ndo kabandindana ndo ɲamarindana ndo kabandana. An ga da raga nan ta hay du hasuna nga ta an kella ta dungenay. Ase wondan ta na hana. Ay. ولئن أطعتم بشرا مثلكم. I na ke a kono meda. I ti meda ngani, a ga gana xame xata gan ke batu, xame hadamarenme. Nan cukke do kenga. إنكم إذا لخاسرون. A ga ko kembere, a ga ɲa kumanto nga koy. Khasiru kumante. Ɲa ga ɲa bononto, xa ta ken bono, xa gan xawa xeri be kita xa kumay. Mana o suna daga do lebina muccine battenga, wari Faruku daima indari, angi hawan joto ɲinino, ani kisman joto ɲino, ni giran joto ɲino. Ina ko sanna biya. O ga daga do hata gan ka bane, hadamaren bane batte ɲi. No o kisman killundo, haban killundo, imme to o be go magana kenga. E iti kembiro, o ɲa perdi to kuma. O kan ko hobe ke to kuma kenga lew. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا. Ke su hayi ga me conseil ne ti hobe yi, soro be nu ga ni sakka yi ga bakka kun kilun. أيعدكم بتخفيف. Ko ana kan ɲina na. Na, ana ɲina ko na kada na randu kina kai. Nanti o ga na kara wayle na gil. إذا متم وكنتم ترابا. Nanti gelli xa ga na kara, xa ga ɲa sejuro nga ɲiɲenda, xottun do ciwu, wada suiga, xottun bane toxo sakka. وعظاما. Ado xottun xa bane toxo sakka ɲiɲen. أنكم مخرجون. Nanti xa kunni bakkano ay, ko hay kenya ko na kada. Wari wulli ke maso kenya. Allah ga na fami siren kino, Allah ga na sakka ɲar janna. Ko wulle ki tondo ki tonga. Allah ga na limanu sabatin do ma. Assalamu alaikum. Doxonu ɲani.